Mālō muʻa e tau maʻu ki he efiafi ni. Pea ʻoku ou fakafeʻiloaki atu ʻi he huafa ʻo e Tamai, ʻo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO kimoutolu ʻoku ʻikai te mou laveʻi ʻa e finemotuʻa māʻulalo ko eni, ko hoku hingoa ko Simaima Halaifonua Tuʻiono. Pea ʻoku ou fakakaungātāmaki ʻi he kiʻi potu siasi ʻi he South Coast, Milton ʻAlatala Uniting. ʻOku ʻi ai ʻa e manatu ʻofa ki he tamai ko eni, Sione Taukeiʻaho Siu. Naʻa ku ʻi he malumalu ʻo Sione Siu, ko e tamai, ko e kaungāmeʻa, pea ko e faleʻi fakalaumālie, talu ʻeku takaifala mai ki he siasi ko eni, Bankstown Uniting Tongan Congregation, ʻi he taʻu 1998. ʻA ia ʻoku ʻiloa ia he ʻaho ni ko e siasi ʻo Sefitoni. Pea naʻe ui ai pē au ki he ngāue ʻa e ʻEiki, lolotonga ʻoku ou kei ʻi he siasi ko eni, pea mo hoku hoa, pea mo homa kiʻi fāmili. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki ho fofonga Sione Siu, toka ā ʻi he fiemālie hotau ʻEiki. ʻOku ou ʻofa foki ki he uitou Meleane, kae pehē ki siʻi fānau, koeʻuhi ko e māvae kuo hoko homou loto fale ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou kole ke tuku pē muʻa ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi hūfanga kotoa pē ne fai atu mei muʻa ni ʻanenai. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa heni ki Haʻa Lotu ʻoku tau ʻi heni ʻi he efiafi ni. ʻI ai ʻa ʻeku fakaʻapaʻapa makehe ki he fahu ʻoku meʻa, kae pehē ki he pekia ʻoku tuʻunga ai ʻetau fakatahataha mai ki heni ʻi he efiafi ni. Fakamālō atu heni ki he sētuata ʻa e siasi ʻo Sefitoni, kae pehē ki he faifekau, ko ia ko e mou loto māʻulalo ke fakaafeʻi mai ke u lele mai ke tau kaungā failotu he efiafi ni, koeʻuhi pē ko Sione Siu. Pea ka ʻi ai ha tōnounou he fakahoko fatongia ʻo e efiafi ni, ʻoku ou hūfanga atu pē he lotu lelei ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. A special acknowledgement to the Dharug peoples of the Eora Nation, the first Aboriginal to settle in this place. We pay our respects to elders, past, present, and emerging, and we honor them for their custodianship of the land on which we gather today. Ko e hili pē eni, fakaafeʻi atu ʻa Makeleta Moala mei he Siasi ʻo Sefitoni, ke ne lau ʻa ʻetau himi ʻuluaki. Hoko mai ki ai mo ʻetau folofola, ʻe lau ia ʻe he sētuata, Litoni Kioa. ʻOsi ko ia te u fai leva mo ha kiʻi tokoni nounou. Pea ka hili pē ʻa e tokoni, fakaafeʻi leva Sione Tui Hafukava, ke ne lau ʻa ʻetau himi ua. Hili ko ia ʻe tali mai leva ʻetau lotu. Pea ka hili ia ʻe fakaafeʻi leva ʻa e Faifekau Pule ʻo e Tonga Parish, Faifekau Valamotu Palu, ke ne fai ʻa ʻetau lotu tuku. Hoko atu ki ai mo e lotu ʻa e ʻEiki, pea te u toki kelesi fakaʻosi leva. Mālō. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu ki hotau ʻEiki ʻi he efiafi ni. Ko e 484 e himi. 484 himi. Ko Sīsū ne lau ki he langi, ko e ʻapi ʻo ʻene Tamai. Nofoʻanga ʻi ai ʻoku laku, takitaha ʻa e poto masani. Fakakū te te hiki ʻo nofo ai. Mahuta, Sipotu ka Mahuta Fea, ko e ngoue ʻa hotau ʻOtua, ʻoku ʻikai masiva ha meʻa fakakū, ke te tali hine ke Mahuta Fea. Veesi fakaʻosi, ka ko hono masani ʻo langi, ʻoku ʻikai ke hū ai ha fili. ʻOku ʻikai ʻi ai ha mamahi, ka tau nofo ki ai mo e ʻEiki. Fakakū, ke te nofo ki ai mo e ʻEiki. ʻOsi ko eni hono tohi ʻe Sione, 14 vahe, veesi 1 ki hono 4. Sione vahe 14, 1 ki hono 4. ʻA ia, pehē ʻa. ʻOua naʻa tuku ke puputuʻu homou loto, tui pīkitai ki he ʻOtua, tui pīkitai foki kiate au. ʻI he ʻapi ʻo ʻeku Tamai, lahi ʻa e ngaahi nofoʻanga. Ka ne ʻikai, pehē kuo u tala kiate kimoutolu, he ko ʻeku ʻalu eni ke teuteu ha potu moʻomoutolu. Pea neongo te u ʻalu ʻo teuteu ha potu moʻomoutolu, ka kuo u toe haʻu, pea te u maʻu kimoutolu kiate au. Koeʻuhi, ko e potu ʻoku ou ʻi ai, ke mou ʻi ai foki. Pea ko e potu ʻoku ou ʻalu ki ai, ʻoku mou ʻilo ʻa hono hala. ʻOku ou tui pē ʻoku mou laveʻi kotoa pē ʻa e talanoa ʻo e Kosipeli ʻa Sione. ʻO e hili eni e kai ʻohomohe fakaʻosi ʻa Sīsū pea mo ʻene kau ako. Talaange ʻe Sīsū, ko ia ʻe lavakiʻi ia ʻe Siutasi. Ko ia ʻe fakafisingaʻi tuʻo tolu ia ʻe Pita. Pea ko hono ikuʻanga ko e mate. Ka ko e mate ʻi he funga kolosi. Naʻe loto mamahi ai ʻa e kau ākonga ʻa Sīsū. Nau moʻu tahafuʻua, puputuʻu ʻenau fakakaukau. Ko e hā nai hono ʻuhinga? Ko e ʻEiki eni, ko e tokotaha eni ʻoku tau ʻofa ai. Ko e hā nai e meʻa ʻe hoko kiate ia? Nau fakakaukau atu ki he vahaʻa fononga ʻe fakahoko ʻe Sīsū ʻi he hala ʻi Kalevale. ʻIkai ke nau faʻa malava, ke nau mapukepuke ʻa ʻenau loto mamahi. ʻIkai ke nau lava ke nau māvae mo honau ʻEiki. Ka naʻe tokanga atu ʻa Sīsū ia kiate kinautolu ke mahino ʻoku nau sai pē. Tokanga ʻa Sīsū ke mahino te nau sai pē hili ʻene pekia, hili ʻenau māvae. ʻIkai ke fiemaʻu ʻe Sīsū ke hoko ha meʻa kiate kinautolu. Tō ai ʻa e lea ko eni mei he fofonga ʻo e ʻEiki: ʻOua naʻa tuku ke puputuʻu homou loto. Tui pikitai ki he ʻOtua. Tui pikitai foki kiate au. ʻI he ʻapi ʻo ʻeku Tamai, ʻoku lahi ai e ngaahi nofoʻanga. Pea ko ʻeku ʻalu eni ke teuteu ha potu moʻo kimoutolu. Kau fai atu muʻa ha kiʻi talanoa fakatuʻa. Tokua naʻe ʻi ai ha tangataʻeiki pea mo hono kiʻi mokopuna. Naʻe na fononga atu fai ʻena ʻeveʻeva, pea naʻa na aʻu atu ki ha faʻitoka. Fehuʻi leva ʻe he kiʻi taʻahine ko eni ki heʻene kui: Ko e hā nai e ʻuhinga e ngaahi faʻitoka ko eni? Ko e hā e ʻuhinga e ngaahi maka ko eni? Tuʻu ʻa e tangataʻeiki ʻo fakakaukau. Pea ne sio takai, pea ne talaange ki hono mokopuna: Sio ki he ngaahi fale nofoʻanga ko ē. Ko e kakai ko eni, naʻa nau nofo kātoa he ngaahi fale pehē. Ka ʻoku ʻikai ke nau ʻi heni kinautolu ia. Nau ʻosi ʻalu kinautolu ʻo nofo he fale ʻo e ʻEiki. Hangē ʻoku kiʻi confuse e kiʻi taʻahine, fiu fakakaukauʻi ko e fale naʻa nau nofo ai. Meʻa ni ʻoku ʻikai totonu ke nau ʻi heni. Ka ko e ʻoku ʻikai ke nau ʻi heni, talamai ʻoku nau ʻi he fale ʻo e ʻOtua. Pehē leva e kiʻi taʻahine: Oh, I get it. Ko e feituʻu eni ʻoku tuku ai honau vala. Ko e feituʻu eni ʻoku vete honau vala ʻo tuku ai, ka nau ʻalu ki he fale ʻo e ʻOtua. Ko e tui ʻa e Kalisitiane, ko e mate, ʻoku ʻikai ko e ngataʻanga ia ʻo e moʻui. ʻIkai, ko e huʻi atu pē ia ʻa hotau ngaahi vala fakamatelie. He ʻoku ʻikai toe fiemaʻu ia, kae tauʻatāina leva ʻa e laumālie ke foki ki he fale ʻo e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa, nonga, pea mo e melino taʻengata. Ko e ʻuhinga eni ʻoku tui ai ʻa e Kalisitiane, he ko e meʻa pē ia naʻe palōmesi mai ʻaki ʻe Kalaisi. ʻOku ʻi ai pē hotau loki. ʻOku ʻi ai pē ʻa e space maʻatautolu ʻi he fale ʻo e ʻOtua. Mahino mai heni, ko e ʻOtua ʻoku ne ʻofaʻi mo mahuʻingaʻia ʻiate kitautolu. Pea ʻoku ʻikai ʻuhinga ia ko e ngaahi koloa mo e ngaahi tuʻumālie kuo tau tānaki ʻi he foʻi māmani ko eni. Ka ʻoku ʻuhinga ia ko kitautolu, ko koe mo au, ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ko e kakai ʻoku tui mo falalaʻeiki. Ko e kakai ʻoku fekumi maʻu pē ki he melino. Lea maʻu ʻaki pē ʻa e ʻofa, ʻo fakalangilangiʻi maʻu pē ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau lea mo ʻetau ngāue. Ko e moʻui ia ʻa Sione Siu lolotonga ʻene kei moʻui. Ko ʻene falala mo ʻene tui naʻe ʻave kakato pē ia ki he ʻOtua. Pea naʻe hāsino mai pē ia ʻi heʻene ngaahi tōʻonga kotoa pē, ʻo ʻene ngaahi fakafōtunga kotoa pē. Pe ʻoku malimali, pe ʻoku māpuhoi, pe ʻoku hiva, pe ʻoku lotu. Pea neongo ko e moʻui naʻe ʻikai haohaoa, he ʻoku ʻikai ha taha ia ʻe haohaoa, ka naʻe mahuʻinga ʻa Sione ia ki hono ʻOtua. Naʻa na feohi mo fononga mai he ngaahi taʻu lahi. Naʻe tuʻu tafaʻaki ʻa e ʻOtua ʻi he ʻalomālie mo e ʻalotāmaki. Pea ko e ngāue tuʻukimuʻa pē ia ʻa Sione, ko e tataki, ko e talaki ʻa e ongoongolelei ʻo e ʻOtua. ʻAho ni, kuo maau mai e potu ia naʻe teuteu moʻo Sione. Ongona mai e leʻo ʻo e ʻEiki, mālō siʻi tamaioʻeiki angalelei mo lototoʻa. Hū koe ki he fiefiaʻanga ho ʻEiki. Ko e fakalotolahi ia kiate koe uitou Meleane, kae pehē ki he fānau, pehē ki he fāmili, ki he siasi, mo kitautolu kotoa pē ʻoku ʻi heni ʻi he efiafi ni. ʻOua te tau manavahē ki he mate. ʻOua te tau mamahi pe puputuʻu koeʻuhi ko e mate. Ka tau fiefia, he kuo tau tau ʻa e tau lelei, tau lava ʻa e fakapuepue, pea tauhi mai mo e tui totonu. ʻIo, ko e ʻaho ʻo e mate, ko e ʻaho ia ʻoku tau huʻi atu ai ʻa e ngaahi vala fakamatelie ʻo e maama ko eni. Ka tau ʻalu ki he fale ʻo e ʻOtua, ki he potu kuo ʻosi teuteu mai maʻa kitautolu. Ka tau ka mātuku atu he efiafi ni, ʻoua muʻa naʻa ngalo ke tau puke maʻu ʻa e lea ʻa Sīsū ʻi hotau loto. Ko ʻeku ʻalu eni ke teu ha potu moʻo kimoutolu. Ko ʻeku ʻalu eni kau tuku atu ʻa e fiemālie kiate kimoutolu. Ko e fiemālie ʻaʻaku, ʻoku ou foaki atu ia kiate kimoutolu. Peace I leave with you. My peace I give to you. Let not your hearts be troubled, neither let them be afraid. Amen. Ko e himi te tau toe hiva ai, ko hono 581 ʻo e himi. 581. Tū ʻoku lau ʻa e lelei ʻo langi, hono fuʻu mahu mo hono masani. Ka ko e ngata ʻo hono koloa, ʻa e hā ʻa e ʻEiki ʻi hono koloa. Tū ko e ngaahi lelei ʻo e langi ʻoku tuʻu maʻu ʻo ʻikai ngatu ai. Pea ka ʻosi ʻa hono ngaahi kuonga, te u kei toʻa pē ʻi hono folofola. Ka sio pau, lata ia. Ka u ka sio ʻa hono fofonga, ʻe toki lata ia. Mou kātaki ke tali mai ʻetau lotu. Pea Ko e tali ʻa e kakai ko ia ʻa ko e hā ha meʻa ʻe kenikeni. Hangē ʻoku tango mai ʻa Sīsū. Naʻa mo e kau ʻāngelo naʻa nau taʻalo. Ko e tali ʻa tuku homou puke ʻa. Ko e talanoa ia ʻo e ʻaho ni. Ko e kakai tui kuo fakamolemole ʻenau angahala. Vekeveke ʻa e loto mo e laumālie ʻe foki ki ai. Ko e fakaongosia ʻo e maama ko eni ʻoku ngata pē ia ʻi he maama ko eni. Ko e fononga ʻa e tangata tui, ko e ʻamanaki ʻoku moʻui. Pea ʻoku ne nofo ʻo ʻuna ki ha ʻaho, ko e ʻaho ʻo e veteange mei he moʻui ko eni. He ʻoku fiefia ʻa e foki ki ʻapi. He ko e foki ʻo feohi mo e tangata. Ko e koloa ia mo e ʻuhinga ia ʻo ʻemau ʻi heni he efiafi ko eni. Ko ʻemau kau pē he fakamoʻoni. Kuo fakamāʻopoʻopo ʻe Sione Taukeiʻaho Siu ʻa e fononga ʻo e moʻui ko eni. Kae vekeveke hono laumālie ʻi he feʻiloaki. Mau fakamālō atu ʻe ʻOtua. Ko hoʻo tuku pē ha taimi ke hoko ko e fakakoloa ʻo e feohi naʻa mau fai pea mo e sevāniti ko eni. Ne mau koloaʻia ʻi he tāpuaki ʻo ʻene malangaʻi ʻa e folofola. Naʻa mau koloaʻia heʻene hoko ko e tokoni mo e poupou mo e akonaki ki he fononga ʻa e kakai tui. Pea mau koloaʻia he naʻe hā ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻi hono leʻo, ʻi heʻene moʻui, pea mo ʻene ngāue. Tuku ā ʻEiki ke tali ʻa e foki kiate koe, ʻo fakaʻofua ʻa e foki kiate koe. Ka mau lotu ʻo ʻomai atu ʻa Meleane, tama e fānau mo e ngaahi mokopuna. Mau hapai atu ʻa Moli, kau Mālomu, ʻa Maʻata, ʻa ʻAna, ʻa Lino, kau mai toenga ʻo e fāmili. Pea mau hapai atu ʻa e fahu ʻi he ʻaho ni, Sitaleki Filiana. ʻEiki, ʻoku mau fakamālō he ʻoku nau kau kotoa he fakamoʻoni. Mau fakamālō atu ko e fakaʻilonga he pō ko eni ʻa e kāingalotu mo e ngaahi fāmili ʻo Sefitoni. ʻEiki, naʻa nau kau he fue pea mo e sevāniti. He efiafi ni ʻoku nau ʻi heni ke nau hiva mo fakafetaʻi. Fakafoki e fakamālō ki he ʻOtua tokotaha. Mau lotu atu ʻo hapai ʻa e faifekau, pea mo e teuaki ʻo e folofola ʻi he fakahekeheka ʻo hoʻo sevāniti ʻapongipongi. Foaki ʻa e kelesi, ʻa ia ʻoku mamaʻo he tatae homau ʻatamai. Ke fai ʻaki ʻa e fakamāʻopoʻopo tuku ʻo e fononga hoʻo sevāniti. Mau fakamālō atu hoʻo faifekau ko ʻAna e fatongia ʻo e ʻaho ni. Mau lotu pē ʻEiki ke pehē ai pē ʻa e fakamoʻoni. Ke taha pē ʻa ʻemau tui mo ʻemau fakamoʻoni ʻo hangē ko ia kuo fai atu homau tataki he efiafi ni. Kāinga ʻofa, mo kimautolu kotoa pē kuo mau lotu kuni. Tuku ʻEiki ke mau hiki homau leʻo mo e meʻa kotoa. Fakafoki kotoa ia ke ke langilangi tokotaha pē ʻi he meʻa kotoa kuo mau kamata pea mo ia. Tuku ā ke kakato ʻa e ngāue ʻo e ʻaho ni, ka mau muimui atu ki he ʻAfiona ʻo fai ʻa e kole pea fai pē ke taʻengata. Fai lotu ni hoku huafa Sīsū naʻa ke akoʻi, ka mau ka lotu pea ke mau pehē. Ko e Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofo maʻu ia ʻiate kitautolu kotoa pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakatulou atu. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hono fale tapu na. Tapu atu ki he fānau mo e makapuna houʻeiki. Tapu atu ki he fahu ka ko e ʻEiki Maama ia ʻo e Pekia. Tapu atu kia Mahaʻi Fefeka kae ʻumaʻā kau tauhi fonua. Tapu atu kia Maʻu kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Tapu atu ki he ongo faifekau fefine ʻo e efiafi ni, ʻo na tataki ʻa e failotu ko ia ʻa e Siasi ʻOfaʻanga ʻo Sione, Siasi ʻo Sefton Uniting Church, Faifekau Simaima kae ʻumaʻā Faifekau Valamotu Palu. Tapu atu ki he sētuata kae ʻumaʻā e kāingalotu. ʻOku ou kole ke u hūfanga he talamalu kakato ʻo e fonua pea mo e lotu. Tapu kia ʻOpu Maama ʻo fonua motu ke fakafofonga atu ʻa e fakamālō masiva ko eni ʻi he loto fale ʻo e ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e ongo kāinga. ʻOku ʻikai ko ha efiafi faingofua eni kia ʻOtu Maama pea mo e fāmili. Ka kuo hoko ʻa e fetākinima ʻa e Siasi ʻOfaʻanga ʻo e Pekia pea mo e fāmili ke ne hanga ʻo fakamaama homau hala fononga. Fakamālō lahi atu ki he ongo fefine faifekau he tataki ʻa e ngāue ʻo e efiafi ni. Koloaʻia Molitika, kae ʻumaʻā Meleane, pea mo e fāmili. ʻI he tuku homou taimi, ka mou meʻa mai ke tau kau fakataha pē ʻi he fetākinima ʻo e faingataʻa kuo huki tonu ia kimautolu. Lotu kuo tataki he siasi ʻi he efiafi ni. ʻOku mau fakamālō atu. Ko e huluama ia ʻo e maama ʻo e efiafi ni. Ko e hala fononga ia, heʻikai fai ʻo taʻengata ʻetau moʻui. Tā ko hono mahuʻinga ke mau teuteu he taimi kotoa pē, ke hoko mai e taimi ʻe ui mai ai kitautolu, kuo mahino hotau hala fononga. Fakamālō atu ki he ongo faifekau he tataki ʻo e lotu ʻa e siasi he efiafi ni. Pea mau tali pea mo e loto fakafetaʻi. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke foaki ivi, foaki kelesi. Ko e ʻuhinga ko e tauhi ʻo ʻene tākanga, lolotonga ʻetau nofo taimi ke aʻusia hono tani. Fakamolemole atu, ka lava pē muʻa e kiʻi fakahoha fakamālō, ʻoange ʻa e faingamālie maʻa e siasi ke fai ʻa e feʻiloaki pea mo e pekia. Fakaongo mai pē pea mei he uitou mo e kiʻi fānau, ko e hoko ʻa e hiva, kole fakamolemole atu ki he siasi, ʻo kātaki pē muʻa meʻa atu ki he holo, ʻe fakaʻatā ki ipu vai momoko, ʻe hoko atu ʻa hono talitali ʻo e siasi kae ʻumaʻā e ongo kāinga. Ko e hoko ʻa e 12 ʻi he pō ni, ko e tuʻutuʻuni ia kuo ʻomai, ko ʻetau tāpuni ia ʻetau feʻiloaki pea mo e pekia. ʻE hoko atu pē ʻa e ʻaofia, ko e taimi 8 ʻauhu, Ko e taimi ia ʻe fai ai ʻa hono malangaʻi fakamāvae ʻo e pekia, pea mo e fāmili, mo e siasi, ka lava ia ʻe fakahāʻele atu leva ki hono ʻapi maʻu, faʻitoka. Mou fakamolemole pē, ko e tuʻutuʻuni ia kuo ʻomi he taimi ni, felāveʻi pea mo e fale mate, ko e 12, ʻe tāpuni ai ʻa e feʻiloaki pea mo e pekia, pea ko ʻene lava ia. Ko e taimi ʻaofia, ko koe ʻoku ʻikai ke ke feʻiloaki pea mo e pekia, faingamālie ʻaupito ʻa e taimi ʻaofia ke ke lava mai ʻo feʻiloaki. Ko e hoko pē ʻa e 12, ko ʻetau tāpuni ia pea mo e pekia ʻa e feʻiloaki, kae kei hoko atu pē ʻa e ʻaofia. Leveleva e fakahoha kau tau ai. Fakatulou atu. Hotu maama ʻi fonua motu. Kole fakamolemole atu pē. Tuku pē muʻa ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kuo ke ngāueʻaki, kae fakaʻatā e kiʻi faingamālie ko eni ke kau atu ʻa e Konifelenisi ʻa e Kakai Tonga ʻi he Siasi Fakatahataha ʻi ʻAositelēlia, ʻi he manatu melie. Pea mo e fie tuʻu fakataha, pea mo Meleane, kae ʻumaʻā e fānau, fanga mokopuna, pea pehē ki he siasi ʻi he efiafi ni. Tapu pē pea mo e fahu ʻo ʻUkumea. And I wish to acknowledge the custodian of the land in which we are gathering, the Dharug people of the Eora Nation. The elders past, present, and emerging. Even any First Nation leaders in the room, we do give you our respect. Fakamolemole pē te u lau atu pē ʻa e himi ko eni, ke tau hiva mo fakalaulaulotoa. ʻA e moʻui ʻa Sione Taukeiʻaho Siu, 386 ʻo e himi. Ka tau ka ongosia ʻi he faʻa ngāue ē, manatu ki he langi ʻo kīkītaki pē. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia. Ko e langi, ko e langi, te tau mālōlō ai. Te u lau atu pē ua e konga, tau toki hiva ʻi hono tolu. ʻOua ʻe ʻamanaki ki ha mālōlō ē. Ko e potungāue eni, ko e maama teuteu pē. ʻOua te tau mahalo ko hotau kolo ē. Ko e nofo muli eni, ko e kumi ʻapi pē. ʻOua te tau mālōlō, neongo e ongosia. ʻOua ke maʻu ʻa e kolo, ke lava ʻa e tofiʻa. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia. Ko e langi, ko e langi, te tau mālōlō ai. Tuku pē muʻa ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. ʻAtā kiate au ke u tuʻu fakataha pea mo hoku tokoua faifekau ko eni ʻi hono fakafofongaʻi atu ʻa e konifelenisi ʻa e kakai Tonga ʻi he Siasi Fakatahataha ʻo ʻAositelēlia. Tau anga ʻoku ʻiloa pē ko e TNC. ʻOku ou fie fakafofongaʻi foki e sea ʻo e konifelenisi ʻa e Siasi Fakatahataha, ʻa Faifekau Feke Kamitoni. ʻI he sekelitali, Faifekau Mōsese Taufa, ʻoku ne poaki, ʻoku ne lava atu ki Tonga he fatongia. Ko e tokoni sea foki ʻa e faifekau ʻoku meʻa heni he pō ni, naʻa ne fai fakataha pea mo e tehina faifekau ʻa e failotu ʻa e Siasi ʻOfaʻanga ʻo Sione, ne tau toki situʻa mei ai. Ko e lēsoni naʻe teuteu, ko e lēsoni ia naʻe lau ʻe he faifekau ʻe Simaima ʻo fai ʻaki e failotu ʻa e Siasi ʻOfaʻanga ko ia ʻo Sione, taukei ʻaho Siu. Pea ko e veesi naʻe teuteu ke fai ai ʻa e tokoni, ʻa e veesi ko ē naʻe tokoni ai ʻa Faifekau Simaima. Pea u fokoutua pehē, ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e fahu. Pea u pehē, ko e fokotuʻutuʻu eni ʻa Sione Siu. Ke toe ʻomai ha folofola fēfē, ko e siasi ʻoku taha pē. Ke toe ʻomai ha veesi mo ha fakahinohino fēfē, kapau ko e hala, mo e moʻoni, mo e moʻui, ʻoku taha pē. Ko ia Faifekau Simaima, ko e vaka ʻoku taha pē. Pea tuku ke heka atu ai ʻa e konifelenisi ʻa e Siasi Fakatahataha ʻo ʻAositelēlia. I want to mention especially the minister of this congregation, the Reverend Doctor Gabby Caporossi. Gabby has been a co-worker of the Tongan National Conference for many, many years. Gabby, if I was able to give him the title, would, in my opinion, an honorary Tongan. He acts like a Tongan. He thinks like a Tongan. He behaves like a Tongan. He loves like a Tongan. But he can't speak Tongan. So, Gabby, I want to represent the members of the Tongan National Conference. Our heartfelt appreciation for the way you have panned out this church and reached out to Sefton Church. And you have produced, as you have heard from Simaima, candidates that they now become ministers of the word of the Uniting Church. Ha meʻa naʻa ku fakalea ki ai ko e, ʻoku ʻikai ko ha siasi foʻou eni ia ki he ʻahia ʻe he konifelenisi ʻa e kakai Tonga. Pea ko Sione Siu, ʻoku kau ia he hui tuʻa ʻo e kakai Tonga kuo nau siasi ʻi he siasi Bankstown Uniting Church, kau ai mo Sefton, ʻi hono pukepuke kāingalotu ʻi he Siasi Fakatahataha ʻo ʻAositelēlia. Sione, toka. Kuo ʻosi ngāue ʻa Sione pea mo e kau tangataʻeiki faifekau mālōlō kuo nau ʻosi pekia, Siupeli Taliai, Sione Alo Fakahua, Haloti Faupula, Semisi Lātū. Ko e niʻihi kuo nau kaungā ikuna fakataha pea mo Sione haʻanau talitali atu e tamaioʻeiki ko eni ʻi he ʻapi ʻoku tau hivaʻi he pō ko eni. Ko ia heʻikai ke u toe fakalōloa. Ko e veesi ē naʻe ʻosi fai e tokoni ʻa e Siasi ʻOfaʻanga ko ia ʻo Sione Siu. ʻOua naʻa tuku ke puputuʻu homou loto, tui pīkitai ki he ʻOtua, pea tui pīkitai kiate au. Mei he fofonga ʻo Sīsū Kalaisi. He ʻoku ʻikai ko e puputuʻu ʻoku ʻaʻahi mai pē ʻi ha foʻi taimi. Ko e folofola ko eni ʻoku tau malangaʻi ʻi he meʻa fakaʻeiki kotoa pē. He ko e talu hono fakatupu ʻa māmani mo e moʻui puputuʻu ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Pea totolo ʻa e foʻi ʻulungaanga ko ia ʻi he motuʻaʻi angahala, ko e puputuʻu, ko e hamumu, taʻetokanga. ʻO aʻu ai pē ki he tuʻunga kuo tau mavahe ai mei he finangalo ʻo e ʻOtua naʻe tuku mai ke tau muimui ai. Ko ia ko e leʻo pē ʻo Sione ʻoku tuku mai ke tau toe ʻinasi ai pē. Do not let your hearts be troubled. Believe in God. Believe also in me. From the mouth of Jesus, in this season of Advent, we celebrate the Word became flesh and lived in this body of sinfulness, and yet didn't bow down to the sinful nature of human beings, to free us to celebrate in this season of Advent, that we can light the candle of hope, the candle of peace, the candle of joy, and the candle of love. That would complete why Jesus is saying to us, "Do not let your hearts be troubled." Ko e hamumu, ko e puputuʻu, ʻoku ʻikai ke haʻu fakamōmeniti. ʻOku haʻu ia he taimi kotoa pē. Pea ʻoku fakatoko mai he folofola kuo tau ʻosi fanongoa mei he ongo faifekau ʻo e siasi ʻo Bankstown pea mo Sefton. Ko Sīsū Kalaisi ko ia pē ʻa e hala, pea mo e moʻoni, pea mo e moʻui. Pea ʻoku tau fanongoa, naʻa ku lele mai ʻo fokoutua heni he failotu ʻa e faifekau ʻo e fāmili. Fakamālō atu ki he faifekau mālōlō, kia Sione, ʻi he fakatoka mai ʻa e fakatuʻamelie ki he pō ko eni. ʻI he fononga ʻa Sione ki Tonga, pea ne fononga mai mo hono kaungā fononga. Ke tau maʻu e tala ko eni mei he folofola. Ke tau mātā ʻa e meʻa naʻe mamata ki ai ʻa Sione ʻi he motu ko Pātimosi. Ke makatuʻunga ai ʻetau tui ʻoku totonu ke tau maʻu e loto nonga pea mo e fiemālie. He ko Sione, kuo ne lavaʻi ʻe ia e tau lelei. Pea kapau ʻe ʻi ai haʻatau hohaʻa, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha makatuʻunga ʻo ʻetau hohaʻa. He kuo ʻosi mahino e hala ia, mahino e moʻoni, mahino e moʻui. Ko e faʻahinga ʻulungaanga fakaetangata ko e confuse. ʻOku kei fakatalatala ia mei he moʻui ʻa e Kalisitiane ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko Tōmasi Tele, Filipe Tele. ʻOsi hono hinoiʻi ʻoku na kei ʻeke atu pē. Ko e ʻalu ki fē? Ko fē hala? Sione, ʻoku ʻoatu ai e talamonū ʻa e konifelenisi ki he uitou, he kuo ke lavaʻi ʻe koe e tau lelei. Lele ʻo fakapuepue. Talamonū ki siʻi Meleane, ʻa e fanga makapuna tokolahi. Makapuna hono ua tokolahi, faufaua. Ka kuo hanga ʻe Sione ʻo fakatoka mai e hala, ke tau nofo maʻu ai, pea mo e moʻoni, pea mo e moʻui. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha folofola kehe, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha veesi malanga kehe. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha Sīsū kehe, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻOtua kehe, pe ko ha Laumālie Māʻoniʻoni kehe. Ko e fononga kuo tuku mai ʻe he ʻOtua moʻui, kuo ne foaki hono ʻAlo, pea teuʻi e ʻapi mo e kolo kuo tau ʻosi fanongoa ʻe fai ʻetau hiva. Te u kole atu ke tau hiva ʻi he Mātā ʻe Sione ʻa e ngaahi koloa ʻo langi, pea tuku mai ke tau ʻinasi ai, ke tau nonga ai, pea tau fiemālie. ʻOsi e himi ko eni, ʻoku ou kole ki hoku tokoua faifekau ke ne fai ʻetau lotu pea kelesi. Saiʻia pē Sione he mita nounou. Naʻa ʻoku lahi e ngaahi failotu toe mai. 388 e himi. Te ta lava he fonua, he fonua ʻi he kauvai, nofoʻanga he ʻOtua mo e kau ʻāngelo tokolahi. ʻIo, te ta ʻeveʻeva he potu monūʻia ʻi he kauvai. ʻIo, te ta inu he vai ola tafe mei he taloni ʻo langi. Nofoʻanga he ʻOtua mo e kau ʻāngelo tokolahi. He potu monūʻia ʻi he kauvai, ʻio, te ta inu he tafe mei he taloni. Te u sipela atu e veesi 2, toki hiva mai he veesi 3, tukuange ʻetau mātā ʻa e taloni ko eni ke tafe mai e fakafiemālie kiate kitautolu. Vai ʻāsini ʻa vai ola, vai melie ange fau. Inu ai ʻo ʻikai kona, inu ai ʻo ʻikai fiu. Vai malumalu ʻa vai ola, ʻoku tuʻu hokohoko ʻa e ʻakau, ʻoku fua he māhina kotoa. He ko e meʻa faitoʻo ʻa hono lau. Tuʻu hokohoko ʻa e ʻakau, fua he māhina kotoa, ko e meʻa faitoʻo hono lau. ʻIo, te ta ʻeveʻeva he potu monūʻia ʻi he kauvai, ʻio, te ta inu he vai ola. Te u sipela atu e veesi 4, 5 mo e 6. Toki hiva mai pē he veesi hono ono, ka ko e veesi fakaʻosi. Kole ki he faifekau ke ne kātaki mai ʻo fai haʻatau lotu, pea mo fakaʻosi e failotu ʻa e Konifelenisi ʻa e Kakai Tonga. Mole ai ʻa e kumi maama, ʻaho, ʻikai ai ha pō. Ko e Lami hono laʻā, laʻā ia ʻe ʻikai tō. Hokosia vai ola peau toki ʻilo ai, ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u ʻi ai ha masiva ʻe fai. Ko e mala kuo ngata, tupu pē monūʻia. Holo ai e loʻimata, pea ngalo ai e ongosia. ʻIo, te ta ʻeveʻeva he potu monūʻia ʻi he kauvai. ʻIo, te ta inu he vai ola ʻoku tafe mei he taloni ʻo langi. Māfimafi, ʻOtua koe ʻo langi, pea ko e ʻOtua foki ʻo māmani. ʻA e ʻAfiona naʻa ke ʻi he kamataʻanga, ko koe pē ʻoku ke ʻafio ʻi homau lotolotonga. ʻA e ʻAfiona te ke kei ʻafio ai pē ʻo aʻu ki he paʻanga ngalu ʻo taimi. Ko koe ia naʻa ke foaki, pea ko koe kuo ke toe toʻo, ʻe kei mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Talu e kamataʻanga, naʻa ke hō e mānava moʻui ki he faʻahinga ʻo e tangata. Pea mau pehē kuo mau kakato, he tā koā kuo mau hala fononga, moʻui, puputuʻu ʻi he ʻaho, puputuʻu ʻi he pō. Kae faifai ange, ʻamanaki ke mau fakamanatu ʻa e ʻofa fakamonūʻia naʻe fai ʻe Hoʻo ʻAfio ʻi hoʻo finangalo ke ke hāʻele mai ʻo ʻai tangata, ke kakano ʻi homau tatau. Koeʻuhi ka mau mātā, ka mau aʻusia ʻa e hala, ʻa e moʻoni, ʻa e moʻui. Kau fakafetaʻi ai homau laumālie ʻi he efiafi ni. ʻA ia ko ē ne tali ʻe hoʻo tamaioʻeiki, Sione Taukeiʻaho Siu, ke ke hoko pē koe ko e fakalaloa, ke ke hoko ko e fakakoloa, ʻio ʻe ʻOtua, ʻo fai ange pē ʻa ʻene tui, pīkitai kiate koe, pea tui pīkitai kia ʻImanuela, ko e ʻOtua kuo ne ʻiate kimautolu. Ko e efiafi ni, kuo mau manatu melie pē ki siʻo tamaioʻeiki, ʻa ʻene tōʻonga, ʻa hono ʻulungaanga, ʻa e meʻa naʻe taumuʻaki, ʻa e hohoi hono loto, ʻa ʻene fakaʻamu pē ʻOtua ke aʻusia ʻe he taha kotoa pē ʻa e fakakoloa ko ia ʻa e ʻAfiona. Kiʻi manatu melie, taimi kotoa pē kuo maau ai e ʻoho fononga fakaʻaho ʻa e konifelenisi, tā mai, Sione Siu, ko eni, faingamālie pē pea tufa. ʻOange ngaahi puha, siʻi lele takai holo pē pea mo Meleane, hono tufa e ʻoho fononga fakaʻaho, ke lau folofola ai e kakai, koeʻuhi ke nau aʻusia ʻa e hala, moʻoni pea mo e moʻui. Fakafetaʻiʻanga ia homau laumālie he efiafi ni. Naʻe ʻi ai ha tamaioʻeiki naʻe meʻangāueʻaki ʻe he ʻAfiona ke fakahoko ho finangalo, ʻikai ngata pē ʻi Bankstown mo Sefton, ka ʻi he ngaahi feituʻu kotoa pē naʻe fononga holo ai ʻa e konifelenisi ʻa e Siasi Fakatahataha ʻi ʻAositelēlia. Fakafetaʻi ʻemau koloa, mau fakamālō atu ʻe ʻOtua, ʻi hoʻo foaki mai ha tamaioʻeiki ne hoko ko homau fakalahi. Ko e tāpuaki, naʻe ʻikai ngata pē kia Meleane mo e fānau mo e fanga mokopuna, ka ne lave ai ʻa e konifelenisi ʻa e Siasi Fakatahataha ʻi ʻAositelēlia. Mau fakaʻamua pē ke ʻi ai ha kau Sione Siu ʻo e ʻaho, ke kei fonongaʻia, talaki ʻa e ongoongolelei ʻa Hoʻo ʻAfio, ʻa ē ʻoku mau ʻamanaki ke fakamanatu ʻi he uike kahaʻu na. Tāpuaki mai muʻa ʻe Hoʻo ʻAfio ki siʻi uitou, kia Meleane, ʻomai fānau mo e fanga mokopuna. Ki he fahu kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa, ki he siasi. Oh God, we thank you for Gabby and the church. We invite your Spirit to be with him as he prepare the service for tomorrow. Not only to say goodbye, but to celebrate a life that bring glory to you. ʻOtua, talia muʻa ʻa e lotu ʻoku mau fai ʻi he efiafi ni. Tuku ke langilangiʻia tokotaha pē ai ʻa e ʻAfiona. Ko eni pē ʻemau lotu, fai pē mo e fakafetaʻi. Tuʻunga pē he kelesi ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko homau Tamai, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kimautolu kotoa pē ia ʻi he efiafi ni, pea fai pē ke lauikuonga. ʻĒmeni. Fakatulou atu. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hono fale tapu. Tapu atu kia Siaosi Tuʻitavake, kae ʻumaʻā e fānau mo e makapuna houʻeiki. Tapu atu ki he ongo tangataʻeiki faifekau, Faifekau ʻIsileli Kioa, kae ʻumaʻā Faifekau ʻAlimoni Taumoepeau, pea mo e fakafofonga ʻo e Konifelenisi ʻo e Siasi ʻo Tonga Fakatahataha ʻo ʻAositelēlia. Puke pē faingamālie ko eni ke fakafofonga ai ʻa e fakamālō pea mo e loto houngaʻia meia Molitika Siu, kae ʻumaʻā uitou ʻa Meleane pea mo e kiʻi fānau. Ki he ongo faifekau ʻo e konifelenisi, ʻoku hounga ʻaupito ki he loto fale ʻo Lomu ʻa e afea mai ʻe he konifelenisi ʻa e putu masiva ko eni. Hangē kuo tonu ʻete tauhi naʻe fai, ka ʻoku moʻoni e lea fakatalutalu ʻo e tahi Kāleli, ko e ʻEiki pē. Pea ka ʻi ai ha tōnounou ʻa e tamaioʻeiki ni, fakamolemole atu ʻa Lomu pea mo ʻene tauhi naʻe fai. Ka ʻoku hounga e fakalāngilangi kuo mo tuku mai he loto fale ʻo e lotu. Pea ʻoku mau ongoʻi mo e uitou kae ʻumaʻā e kiʻi fānau ʻa e ongo ʻi he kupu kotoa ʻo e fāmili, ʻa e tokanga kina kuo fai ʻe he Konifelenisi ʻo e Siasi ʻo Tonga Fakatahataha ʻo ʻAositelēlia. Hangē ai pē naʻe ʻi ai ha ʻaonga ʻemau fānau tama. Faifekau, ʻoku ou fakafofonga atu ʻa e fāmili ʻa e fakamālō pea mo e loto houngaʻia. Hoʻomou kei manatua mo tokanga kina e tamaioʻeiki ni, neongo kuo hoko mai ʻa e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ka kuo maama homau hala fononga ke mau tali ʻa e ui kuo hoko mai. Ko ia ʻoku pehē ʻa e fakamālō masiva pea mei he fāmili. Leveleva e fakahoha kau tau atu. Kole fakamolemole atu pē ki he ongo tangataʻeiki faifekau pea mo e siasi ʻofaʻanga ko eni ʻo Pekia kuo fakahoko mai pea mei he holo. Lava atu muʻa mo e ongo faifekau fefine ʻo tāpuekina e ʻofa kuo teu ʻe Meleane mo e fāmili ke fakaʻatā. Pea mou hoko atu ai pē ʻa e siasi kae pehē ʻa e ngaahi failotu ʻe liu mai. Ke nau fou atu ki ai ʻoku ʻi ai pē ʻa e kiʻi talitali ʻa e kiʻi foʻi mano ke hamu ai ʻa e fāmili. Leveleva e fakahoha kau tau atu. ʻatā pē ngaahi failotu, ʻatā pē mo e feʻiloaki. Ko e hoko mai pē ʻa e failotu, fai e kiʻi konga fakataimi ʻetau feʻiloaki, kae hoko atu ngaahi failotu. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he potu toputapu kuo fakatapui ke fai mei ai ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni. Tapu ki he fahu. Tapu ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu kia Tuitavake, fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Tapu kia Lotu Tangi, ka ko e Sekelitali Lahi ʻo e Kautaha Tutuku ʻo e Kolisi ko Tupou. Tapu ki he Sekelitali Lahi ʻo e Konifelenisi, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola, ka ko e puleako lolotonga ʻo e Kolisi ko Tupou. Moʻunga ki he loto, ʻomi muʻa ha faingamālie ʻa e Kautaha Tutuku ke fai ha fakamāvae mo e taha e ngaahi fuʻu pou tuliki ʻo e Kolisi Tutuku ʻo ʻAositelēlia, Soni Siu Taukeiʻaha. Tapu ki he uitou, kae ʻumaʻā e kiʻi fānau mo e fanga mokopuna. Tuʻa hoku sino ka kuo ʻeiki e fekau ke mau fie matamuʻa. He ʻoku meʻa ʻeni ʻa Lotu Tangi, kae ʻumaʻā ʻa e Sekelitali Lahi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ke fai haʻatau fāmili. Fakamāvae mo e taha e kau palesiteni ʻa e Kolisi Tutuku, Sione Siu Taukeiʻaho. Ko ʻetau kiʻi polokalama eni, ʻe hili pē ko eni, ʻe tataki kitautolu, Sekelitali Lahi ʻa e Konifelenisi, ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni. Ko e himi ʻuluaki, ʻe lau ia e vīsone ki he kahaʻu ʻo Tonga. Ko e matāpule ia ʻa e Kautaha Tutuku ʻa e Kolisi ko Tupou. Pea lau e lēsoni, Sekelitali Lisiate ʻUlufonua. Kole heni ki he Sekelitali Lahi ʻo e Vahefonua ke fai haʻatau kiʻi poupou fakalaumālie. Pea ko e himi hono ua, ʻe lau ia ʻe Sione Matekitonga Haʻunga. Pea fai e lotu ʻe Faifekau Toketā Kamaloni Tuʻiono. Ko e himi fakaʻosi, ʻe lau ia ʻe Maʻafu Toefoki Lēmani. Ko e taha e kau kolisi muʻa, palesiteni ia ʻo e senitā mei Kolomuʻa, pea toki fakaʻosi ʻetau ngāue ʻo e ʻaho ni. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki e failotu ʻa e Kolisi Tupua, Kolisi Tutuku ʻa e Kolisi ko Tupou. Kau maʻu heni kau kolisi muʻa, pea mei he ʻapi ko Nafualu. Kau maʻu meʻa heni ʻa Lotangi. Kau maʻu e Sekelitali Lahi ʻa e Konifelenisi, kātaki ke fai ʻa e hiva ko eni. 561 ʻo e himi. 561. ʻEiki, kuo tō hoʻo ʻofa he kakai mamaʻo atu. Hanga mai ʻa e ʻAfiona, ʻoua te ke laka ʻi au. ʻOua ʻEiki, ʻoua te ke laka ʻi au. Angahala fuoloa, kovi he kovi fau. Tonuhia e ʻAfiona ka ne fuliaki au. ʻOua ʻEiki, ʻoua te ke laka ʻi au. Tuʻo lahi hoku ui, ka ʻikai te u tali atu. Sīsū, toe fai hoʻo kumi ʻi hoʻo ui, ui au, ui au. ʻI hoʻo ui, ui au. Mou fakamolemole te u lau atu e veesi 4 pea mo e 5. Pea te tau toki hiva pē ki he veesi 6, ko e veesi fakaʻosi ia. Sīsū, ko homau Huhuʻi, naʻe pekia he ʻakau. Folofola ke moʻui ʻa e fuʻu mate ni ko au. Ui au, ʻi hoʻo ui, ui au. Ngāue mai siʻi Laumālie, hoʻo he hui ni mōmoa. ʻOua naʻa ku mate ai pē. Kui tuli ongo noa. Ngāue mai Laumālie, ngāue mai, veesi fakaʻosi. Ala mai ni ke u moʻui, hiki ke hāʻele atu. Poupou ʻeku taʻetui, pukepuke ke u tuʻu maʻu. Ngāue mai, Laumālie, ngāue mai. Ko e folofola ʻe lau maʻa kitautolu he efiafi ni, fai ʻaki ia e failotu tatau, lotu tangi pea mo e houʻeiki kosi tutuku. Toʻo pē ia mei he lēsoni ʻo e fakafeangai ʻo e ʻaho, tohi ʻa Hepelū, 10 ʻo e vahe, ka ʻoku toʻo mei ai ʻa e ngaahi veesi ko eni. Hepelū, 10 ʻo e vahe, 32 ki he 39. Ka mou fakamanatu hake ʻa e ngaahi ʻaho muʻa, ʻa ia hili hoʻomou fakamaama, naʻa mou fai kītaki pē ʻa e fuʻu fefaʻuhi, ʻa ia ko e koto fakamamahi pē. Ko e meʻa ʻe niʻihi ʻi he fakatakatākaʻaki kimoutolu he ngaahi manuki mo e fakatanga. Pea ko e meʻa ʻe niʻihi hoʻomou hoko ʻo kaungāmeʻa mo kinautolu naʻe moʻui ʻaki e meʻa ko ia. He naʻe ʻikai ngata pē ʻi hoʻomou kaungā mamahi mo kinautolu naʻe nofo pilīsone, ka naʻa mou tali fiefia foki ʻa e faʻaoa ʻo hoʻomou ngaʻotoʻota, ko hoʻomou ʻilo ʻoku ʻi ai haʻamou koloa ʻoku lelei hake pea tolonga. Ko ia, ʻoua te mou liʻaki hoʻomou loto lahi, he ko e meʻa ia ʻoku lahi hono fakakoloa. He ʻoku tuha mo kimoutolu ʻa e kītaki, koeʻuhi ke mou fai ke ʻosi ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, ʻo mou lavaʻi ʻa e talaʻofa. He ʻoku toe pē ha kiʻi momoʻi taimi, pea haʻu ʻa tuʻunuku mai. ʻIo, ʻe ʻikai te ne fakatotoka, ka ko e tangata māʻoniʻoni ʻaʻaku, te ne moʻui ʻi he tui, ka ʻo kapau te ne holomui, ʻe ʻikai hōifua hoku laumālie ʻiate ia. Ka ko kitaua, ʻoku ʻikai ko e haʻa holomui ʻoku tō ki mala, ka ko e haʻa tui ai pē ke maʻu mai hota laumālie. Ngataʻanga ia ʻo e lēsoni. ʻE ua e folofola himi te tau toe hiva ai. ʻE 501 e himi. 501. ʻE hoku kaungā mamahia, kau pilikimi ongosia, ʻi he fononga ni, mou fakangalongalosiʻi ʻa e kovi he moʻui ni, ʻo hanga ki he langi. ʻE hoku kaungā mamahia, kau pilikimi ongosia, ʻi he fononga ni, mou fakangalongalosiʻi ʻa e kovi he moʻui ni, ʻo hanga ki he Toafa Tangiē, masiva ʻi he fiemālie. Pea fonu ilifia, mou fakasio atu muʻa, he ʻoku kite ʻa e moʻunga ʻo e mālōlō. Fā e veesi. Moʻoni ʻoku faingataʻa, tahakehake pē ʻa e hala. Hanga tāmaki fau, ka mou tokoni ki muʻa ʻa e tui ki homou ʻOtua, ko homou kaungā kau. Lau atu ai nima e konga, mou toki hiva mai hono ono e veesi. Kaungā mamahi mo e hau, ka ʻosi leva ʻetau tau, ke tau fuʻu fiefia, ke tau ʻi he tafaʻaki, ʻi he tokoni mai, ʻi he tokoni ʻo e langi, ʻo kaungā hau mo ia. Ko e tui te tau lava ai, ʻa e tui mo e faʻa kātaki. Ko e mahafu ia, kau fua kolosi pē ke aʻu ki heʻetau kalauni kuo pau, ʻoiau ʻa e fiefia. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova pē kuo ne toʻo atu, ʻe mālōʻia ai pē ʻa e huafa māʻoniʻoni ʻo Sihova. Tapu pea mo e potu tapu ni, fakatapu ki he pekia Sione Taukeiʻaho Siu, kuo ne fakatahatahaʻi mai kitautolu ki he ouau fakamāvae ʻo e efiafi ni. Pea ʻoku ou fakamalumalu atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo aofaki mo ke loto ko e Sekelitali Lahi eni ʻo e Kautaha Tutuku, pea mo e Kolisi Tutuku, fakatahatahaʻi mai ʻi Tonga, pea mo kimoutolu ʻi ʻAositelēlia ni. Ke tau kau fakataha ʻi he fakaʻapaʻapa ki he tamaioʻeiki ko eni, ko e Kolisi Tutuku, ka ko e kiʻi tamasiʻi pē ia ʻo e ʻapi ko Toloa. Mei he tupu hake, pea mei he ako, pea mo e ngāue. Ko e lotu eni ʻe Mongiheloto. Konga ua, te u talanoa atu au kia moutolu. Kae toki muimui mai e faifekau ʻo ne talanoa ia ki he ʻOtua ʻi heʻetau lotu. Kau ʻaki pea mo e pekia ni. Fahu. Hūfanga atu. Ko e kimuʻa ke u hoko atu haʻaku kiʻi lave ki he folofola naʻa tau fanongo ki ai pea mei he lēsoni fakafeangai ʻo e ʻaho ni. Ko e fie puke pē faingamālie ko eni ke u fakafofonga. Hangē ko e fakataukei, ko au foki ʻoku ou lele mai mei Kolisi ko Tupou ʻo e ʻaho ni. Ke fakafofonga ʻa e ʻofa pea mei he ʻapi ko Toloa. Ki he fāmili ko eni, moutolu kotoa pē naʻe ʻi Toloa he ʻaho ko ia, ʻikai ke puli ʻa Sēmisi, pea mo Seini, pea mo e kiʻi fāmili ko eni. Pea mo e talēniti mo e mafai, naʻe fakakoloa ʻaki e ngaahi toʻu ako. Ko e tā fakatātā, ko e meʻa ia naʻe ʻiloa ai ʻa Sēmisi. Pea mo e akonaki fakatamai pē ki he toʻu ako kotoa pē. Fakahinohino, hohoko, tala mo e tuku fakaholo e ngaahi feituʻu. Pea mo e mamahiʻi, ke ʻilo he tamaiki ʻa e meʻa ʻoku fekauʻaki pea mo e ʻapi, mo e meʻa ke tutuku mo ia mei he Kolisi ko Tupou. ʻOfa atu Moli, mo kimoutolu kotoa pē, tau kau fakataha heni. Pea mei he loto fale ʻo Sēmisi, pea mo Seini. Ko e taimi kotoa pē ʻoku fai ai e fakaʻaliʻali ngoue ko ē ʻa e fonua, naʻa mau fiefia pē pea mei Kolisi ke ō mai ki Teufaiva. He fakaʻaliʻali ai e ngaahi tā fakatātā. Pea ko e kiʻi meʻa ia naʻe lau maʻu pē poini ai, pea mei he ʻapi ko Toloa. Naʻa tau fiefia. Naʻa tau fiefia pē he tau manatu kia Sēmisi ʻi hono fakahinohino ʻa e anga hono tā ʻo e ngaahi fakatātā. Tā ke ne fakafōtunga, tā ke ʻuhinga lelei. Pea tā pē ia ko e ngaahi ʻīmisi moʻui. Pea naʻe fiefia maʻu pē ai e fānau ako. Ko e tama ko eni ko Sione, ʻoku mahino pē, ko e fānau naʻa nau tā fakatātā kotoa pē. Pea nau talēniti ki he mūsika. E kau tama ko eni naʻe kiʻi lalahi hake. ʻI tama pē naʻe siʻisiʻi hifo, naʻe ʻikai ke u ʻilo pe naʻe toe ko ē ha talēniti moʻona pe ʻikai. Hala. Hala he tā fakatātā. Hala he mūsika. Fakatupu ʻita loa pē feituʻu kotoa pē ʻoku. ʻOku tau fiefia, tau ʻi heni, tau fakaʻapaʻapa kia Sione. Ko e folofola ko ē ʻo e fakafeangai ʻo e efiafi ni, ko e fakalotolahi naʻe fai ʻe he ʻaposetolo kiate kitautolu ko e kau pilikimi. ʻOua te tau hanga ʻo liʻaki ʻetau loto lahi. Ko e fakamāʻopoʻopo ko ē ʻene kiʻi akonaki ko ia. ʻOua naʻa tau hanga ʻo liʻaki ʻetau loto lahi ka tau kītaki he pilikimi ʻoku tau fai. Pea ne hanga leva ʻo ʻomai e haʻa. Lea ki he haʻa ʻe ua. Ko e haʻa ʻoku ʻuhinga pē ia ko e faʻahinga, ko e falukunga, kakai, pe ko e tupuʻanga. Hanga ʻe he haʻa ʻo ʻai e kulupu ke tau ongoʻi ʻoku tau kau ki ai. Ko e efiafi ni, ko e kulupu eni ʻoku mau ō mai ʻo kau fakataha mo kimoutolu. ʻE lau pē ia ko e haʻa. Pea mei he Kolisi ko Tupou. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ʻoku ʻilo e haʻa he meʻa ʻoku nau mamahiʻi, mo e meʻa ʻoku nau taukaveʻi. Ko kimoutolu ko ē ʻoku siasi pea mo Sione ʻi heni, ko e haʻa ia. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku mou mahuʻingaʻia ai, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku mou hanga ʻo tauhi ʻi he tui pea mo e tukufakaholo. ʻE fakamatala he piokalafi, ʻoku ʻi ai e haʻa ia naʻe tupu ai ʻa Sione mei he tangataʻeiki pea mo e fineʻeiki. ʻOku ʻi ai e meʻa ia ʻoku mamahiʻi ʻe he faʻahinga pea mo e haʻa. Ko e talanoa ko eni, folofola ko ē ʻo e efiafi ni, ko ʻetau pilikimi, ʻoku ʻi ai e kaveinga ia ʻoku tau pilikimi ki ai. ʻE fakamāʻopoʻopo leva ʻe he kiʻi veesi fakaʻosi ʻo pehē, ka ko kitaua, ʻoku ʻikai ko e haʻa holomui. Ko e haʻa ia ʻe taha. Ka ko e hā e haʻa ʻe taha? Ka ko e haʻa tui ai pē. Ko e haʻa holomui, te nau tō ki mala. Ko e haʻa tui ai pē, te nau aʻu nautolu ki he moʻui. Ka ko kitaua, ʻoku ʻikai ko e haʻa holomui. ʻIkai ko e haʻa holomui. Telia naʻa tau tō ki mala. Ko kitaua ia, ko e haʻa tui ai pē. Koeʻuhi, ke tau ʻinasi he moʻui. Ko e himi ko ē naʻa tau fasi ai ko e talanoa ia ʻo e lēsoni ko ē. Himi ko ē naʻa tau toki Saame. ʻE hoku kaungāmamahia, kau pilikimi ongosia ʻi he fononga ni. Mou fakangalongalosiʻi ʻa e kovi he moʻui ni ka mou hanga ki heʻetau kaveinga ko langi. Mo e veesi ʻe taha naʻe sipela maʻatautolu. Moʻoni ʻoku faingataʻa, ʻoku tahakehake pē ʻa e hala, pea hangatāmaki fau. Sio ko e hala ē. Ko e faingofua atu e holomui ha hala ʻoku tahakehake. Ko ʻene homo pē taʻofi, lalo kātoa. Moʻoni ʻoku faingataʻa, he ʻoku tahakehake pē ʻa e hala. Ko e haʻa holomui, ko e faingofua, te nau fakamaʻopoʻopo nautolu ki lalo. Ka ko e tala meʻa, ka ko kitaua, ko e haʻa tui ai pē. Koeʻuhi ke hā? Ke tau aʻu ki heʻetau kaveinga. Ko e hā ia ʻoku tau kātoangaʻi he moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko ē. Naʻe tupu pē ia he haʻa. Haʻa pē ia naʻa nau mamahiʻi ʻa e siasi pea mo e lotu. ʻE siʻi ō ai pē ongo mātuʻa, foaki ʻena moʻui, talēniti, taimi, fānau, fale, mo e koloa. Te nau pilikimi nautolu. Tahakehake pē ʻa e hala, hangatāmaki fau. Ka naʻe tokoni ʻaki ʻa e tui ki honau ʻOtua. Ko e kapakau. Ke mahino ʻoku aʻu ʻa e kaveinga. Fakafofonga atu e ʻofa. Sekelitali Lahi e Kautaha Tutuku, Lotanga Vānukanuka. Kae ʻumaʻā e kau tutuku. Pea mei Tonga, pea mo e kolope. Mei he ʻapi ko Toloa, Kolisi ko Tupou, ʻoku ongo ʻa e puli ʻa e taha pea mei he haʻa ko ia. Pea mo e ʻofa atu, ʻofa atu, he fau, mo Ngeloto, Oli, Maata, moutolu kotoa pē, ngaahi kupu e fāmili, ʻofa atu Lomo, moutolu kotoa pē. Fakatauange ke toka mai ʻa e melino ʻa e ʻEiki, pea fakaivia kitautolu heʻene kelesi, fakamanatu kiate kitautolu. Ko e haʻa tui ai pē, ke fakahaofi hotau laumālie. Huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kole fakamolemole pē muʻa. Kae tuku pē ke fakamāʻopoʻopo ʻa hotau pō. Ke hiki e lotu fakafetaʻi. He kuo fenāpasi hotau pō. ʻI he meʻa fakalaumālie kuo meʻa ʻaki ʻe he Sekelitali Lahi ʻa e mahuʻinga ʻo e loto lahi pea mo e laka ʻa e tangata totui. Kole ke tau lotu. Sīsū ē, he maka lauikuonga, ʻoku mau ʻunuʻunu atu. Ne tā ai koe ʻo mafoa, mafahifahi pē maʻaku. ʻE ke mau toi atu muʻa, telia e houhau ʻa e ʻAfiona. Ko koe ʻe ʻAfiona, ko e Vunivalu ʻoku ne ʻafio ʻi hotau kakapa. Ka ko e ʻOtua ʻoku ke manatu meʻa ki he kau angahala ʻoku hēhē ʻi he funga ʻo e fonua. Talamai ʻe Solomone, ko e ʻAfiona, ko e Lose ʻo Salone, ko e Lilo ʻo e Teleʻa. Ko e potu ʻo e maomaonganoa, ʻa e potu ʻo e faingataʻa. Lolotonga pē naʻa mau mate, kuo hoko mai ʻa e ʻAfiona. Talamai ko e langi naʻe taʻeʻiloa, ko e sio naʻa mau fai, ko e sio pē ki faʻitoka. He ʻoku ʻi ai koā ha moʻui he teleʻa. Ko e potu ʻo e maomaonganoa, ko e potu ʻo e lala. Ka naʻa ke fili ʻa e potu ʻo e maomaonganoa, ko e potu ia ke huluni ai ʻa e ʻAfiona, ke hakeakiʻi ai ʻa e tangata. Ha kakai naʻe liʻaki ʻa e ʻAfiona heʻemau fili, pea fai angahala e moʻui ʻo mavahe pea mei hoʻo ʻAfio. Pea hangē kuo puli e kaveinga, kae fai hono pukepuke kimautolu he kelesi taumamaʻo ʻa e ʻAfiona. ʻI he ivi pea mo e māfimafi, pea mo e ivi liliu hoʻo ʻAfio, naʻa ke hoko mai. ʻO talamai ʻe Solomone ʻoku ke hangē ha fetuʻu pongipongi ngingila. Faʻahitaʻu eni, ʻamanaki ke mau fakamanatu ʻa e ʻaloʻi homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Toka pē ʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu, fotu ai ʻa e moʻui fakatōkilalo. Kae tō e fetuʻu he funga tumutumu e fale, ke tala ki māmani ʻa e lāngilangi ʻo e ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻe ʻOtua. Fakafetaʻi. Ke mau kau fakataha he efiafi fakakoloa ko eni. He kuo afangia e moʻui. Talamai ʻe Solomone, ko e lilo e teleʻa ʻoku ne tuʻu ʻi he uhouhonga ʻa e kau talatala. Ko e potu ʻo e mamahi, ko e potu ʻo e faingataʻaʻia, ko e potu ʻo e afangia e moʻui. Fakafetaʻi. Tuku ʻEiki ke mau foifoiloa ʻi mo telia e poʻuli ai. Talamai ka ha fou ki tuʻa, ʻalu pē ke mau vaka ua pea mo e ʻAfiona. ʻIkai te mau lava ʻe mautolu ʻOtua e fonongaʻanga. Pea tā neʻineʻi pē ke mau hoko ko e ngaahi haʻa holomui kimautolu. He ʻoku lahi hono ngaahi ʻahiʻahi. Pea fōngia ai ʻemau ngaahi moʻui. Mau fakafetaʻi ʻEiki. Tuku pē ke mau inu he vai ʻoku tafe mei he vai kāsila. Ko e vai ola ʻo māmani, ko e vai moʻui. Ka ʻilonga ha mate, ke ne haʻu ʻo mau moʻui. Fakafetaʻi. Ko e anga ʻe Sekelitali ʻo fakahinohino kimautolu ko e haʻa tui, ko e tangata ʻoku laka ki muʻa he moʻui. ʻOku ʻikai ko e tangata ʻoku holomui. Fakafetaʻi ʻo mau laumālie ʻOtua he houa ko eni. Talamai ʻe Solomone, ko e ʻāpele koula ʻoku tuʻu he vao ʻakau, fai ai ʻa e fakamalumalu. Tau lave ai he melie ʻo hono fua. ʻOku pehē ha kakai tui kuo nau aʻu ki he ʻAfiona. He ʻoku talamai ʻe he punake ha potu pē te ne aʻu ki ai, ʻoku hangē ha ngoue ʻuhenga ʻo lahi hono tāpuaki. ʻEiki, ko homau masiva, ko koe pē te ke fakaʻaimi lahi. Naʻe hoko mai ʻa Kalaisi. Talamai naʻa ke tuʻu ko langi pea mo hono masani. Ka ke hoko mai ʻo ʻai kakano he teunga ko e tangata, ke vāfeʻilofi ʻetau feʻofaʻaki. Pea toki talamai ʻe Solomone, ko koe ʻoku ʻaʻaku, pea ko ʻaʻaku ʻoku ʻaʻau. Ko ha feʻofaʻaki ʻoku lalanga, pea vāfeʻilofi ʻene feʻofaʻaki. ʻOku pehē ʻofa kumi mai ʻa e ʻAfiona ki he moʻui ʻa e tangata. ʻEiki, fakafetaʻi e fakakoloa ko eni. Mau kau fakataha pea mo hoʻo sevāniti ko eni. Kuo tō e peau taʻane ʻi loto fale ʻo e fāmili. Pea fanifo e tokotaha ni ʻo tūʻuta ʻi loto ʻitāniti. He naʻe ʻikai ko e haʻa holomui naʻe tupu ai e tokotaha ko eni. Ka ko e tangata naʻe tupu he haʻa tui. Pea pukepuke ʻemau loto lahi ʻo hangē ko e meʻa naʻe meʻa ki ai e sekelitali. He naʻe teuʻi pē e tangata kolisi ko Tupou ke moʻunga ki he loto. Ke ʻoua naʻa ʻi ai ha meʻa ia te mau holomui ai. ʻA e mahuʻinga e pukepuke e loto lahi. Pea taʻingoʻingo e moʻui e tokotaha ko eni. Sione Taukiʻaho Siu, ko e ʻāpele koula ʻo e vaotā e kolisi ko Tupou. Naʻe fai pē hono taʻingoʻingo pea mo e vīsone ʻa e kolisi. ʻEiki, ke mau hoko ko e kakai moʻui ʻaonga. Pea tā pea mo e vīsone. ʻOmai pea mo e fakakaukau he ʻunga ko e moʻui kuo hikihiki teʻeniti. Ko e tangata haʻa tui ʻoku ʻikai ko ha tangata ia ʻoku ʻalu ʻo nofo lata ha feituʻu. Ka kuo pau ke hiki mei he ngeʻesi ki he ngeʻesi, ke tala ai ʻemau hikihiki teʻeniti he kelesi ʻa e ʻAfiona. Ko e tumuʻaki ʻa e fānau tama ʻa e kolisi ko Tupou. Mau talaloto ʻaki he ʻaho ko ē. Ha potu ʻoku ne ʻi ai, fakamalumalu ai e toʻutangata. Nau kai melie heʻene tōʻonga moʻui. Kai melie he ngāue ʻoku ne fai. Kai melie he mateaki. Pea ko e tōʻonga moʻui pē ia ʻa e tangata tama ako ʻi kolisi ko Tupou naʻe teuteu ia kiate kimautolu. Ka ʻi ai ha potu te mau ʻi ai, pea tala ai ko e tangata kolisi ko Tupou kimautolu. Fakamolemole pē muʻa ka ʻoku ʻi ai ha tōnounou ʻa e fānau tama ʻa e kolisi. Ka naʻe fakahinohino pē ʻa e kaveinga ia ke mau hoko ʻa e tokotaha ko eni ko e ʻāpele koula ʻo e vaotā ʻa e kolisi ko Tupou. Fakafetaʻi. Mau fanongo ki he meʻa ʻa e sekelitali ʻa e haʻa holomui. ʻOku talanoa mai ʻa Solomone, pehē ko siʻeku lupe kuo ke toitoi ʻi he avaʻi maka ʻo e teleʻa. Ha tangata kuo ʻikai ke ne toe sio kia Kalaisi, ka kuo holomui ʻo toitoi, koeʻuhi ko homau maʻunga. Ka ko e meʻa naʻe hoko mai ai ʻa Sīsū Kalaisi. Hoko mai ʻa Kalaisi koeʻuhi ke ne hanga ʻo tatala e maʻanga ʻo e tangata. Pea ui mai ʻa Kalaisi, ʻe pele, haʻu ke u fanongo ki ho leʻo. Haʻu ke u mamata ki ho fofonga ʻene fakaʻofoʻofa. Ko e foʻi natula ia ʻe ua ʻa e tokotaha ko eni, Sione Siu. Ko e tangata leʻo lelei, pea mo e tangata naʻe fotufotu melie. Naʻe fakakoloa ʻaki ʻe he ʻOtua e tokotaha ko eni. Tala mai ke haʻu foki ki ʻapi ʻo te mou toitoi. Ka ke haʻu kiate au e tangata tui, ko e tangata ʻoku foki kia Kalaisi. Ko e tangata kuo fakamāʻopoʻopo e moʻui ke hiki pea mei he avaʻi maka, fai ai e toitoi, ʻo haʻu kia Kalaisi ke maʻu ai e moʻui. ʻEiki, mau fakafetaʻi kiate koe. He ko homau tala, Haʻu kia Sīsū, haʻu kia Sīsū, ʻa e kāinga ʻoku kumi. Haʻu he te ne fakamoʻui. Ke ʻumaʻā ke mau toe toitoi. Hono ʻikai taʻinga e kelesi ʻa e ʻOtua. Ke mau toe toitoi hono ʻikai hulunoa hoʻo ʻofa. Naʻa ke fakahā ʻi he kolosi Kalevale. Naʻa ku haʻu ke mou maʻu ʻa e moʻui. Pea ke mou maʻu ia lahi ʻaupito. ʻE ʻEiki, mau fakafetaʻi. Ko hoʻo meʻaʻofa ē naʻa ke fakakoloa ʻaki hoʻo sevāniti. ʻOange hono leʻo. ʻOange pea mo e matamatalelei. Ko Sione Siu. Ko e tangata naʻe manako he hiva. Ko e tangata ka talanoa, ko e tangata ʻoku leʻo lelei. Ha potu te ne ʻi ai ʻoku ʻi ai ʻa e tokaʻi mo e fakaʻapaʻapaʻi. Ha potu pē te ne ʻi ai ʻoku hā mai hono fakaʻofoʻofa. Pea ʻoku ʻikai ha meʻa ia te ne hanga ʻo tanu e talēniti ʻa e tokotaha ko eni. Ko e fānau tama ia ʻa e Kolisi ko Tupou. ʻEiki, mau fakafetaʻi. Fakakoloa meʻa heni ʻa e puleako ʻo lolotonga, ka ko e sekelitali lahi ʻa e siasi. Pehē kia Lord Tangi, ko e sekelitali lahi ʻa e Kolisi Tutuku. Ke fai pē haʻamau tatau fakaʻosi ki he sevāniti ni. ʻIkai ngalo ia ʻiate kimautolu ʻa e tōʻonga moʻui ʻa e tokotaha ko eni. Ko e tangata naʻa ne mateakiʻi e kolisi. Ko e tangata naʻa ne mateakiʻi e kaveinga. Ke hoko ko e tangata tui, ʻoku ʻikai ke tangata ʻoku holomui. ʻEiki, ko homau fakamāʻopoʻopo ē. Ko e ʻaho ʻoku mau foki ai kia Sīsū pea toki talaloto mai e punake. Fēfē hoʻo fie ʻuma kiate au, au naʻe tupu fakalielia. Ke ala hoku mata pea lau siʻeku lupe, siʻeku manaʻia. Fakafetaʻi ʻEiki. Naʻe ʻikai te ke lau ʻemau hia pea mo ʻemau palakū. Ka naʻa ke puke kimautolu ʻi he fatafata ʻofa ʻa e ʻAfiona. Pea neongo ʻOtua ʻoku ʻafio mai e siʻi afangia ʻa e fāmili. Koeʻuhi ko e hoko ui māʻoniʻoni kuo fai ʻe he ʻAfiona. Mau lotu pē ʻOtua, tuku muʻa ke hanga ʻe he ʻAfiona ke nau hū mai he fatafata ʻofa ho ʻAfiona. ʻO fai hono fakamāʻopoʻopo kinautolu. Ke nau ʻilo ko e potu lala kuo liliu he ʻAfiona ko e koto moʻui. Ko e moʻui naʻe fakaholomui kuo hoko ia ko e tangata kuo laka ki muʻa. Ko e tangata ko ē naʻe mamahiʻi ʻoku ʻikai ke ne toe sio ki mui ka ʻoku ne laka ki muʻa koeʻuhi ko e tui kuo ne fai he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻEiki, tuku muʻa ke mau hapai atu e uitou kae ʻumaʻā e fāmili. Tuku ke nau tafe sinoʻi vai ʻi he kelesi ʻa e ʻAfiona. Ke nau tali ʻaki e faingataʻa kuo hoko. Ko e moʻoni moʻoni e ngaahi talaloto kuo motu e poutuli ki he fāmili. Ko hai koā ha taha te ne toe fetongi? Tuku pē kia Sīsū Kalaisi ke ne hanga ʻo fakakakato, ke ne fakaaʻu hotau masiva, ke ne ʻomi ʻa e nonga pea mo e fiemālie, ke ne hanga ʻo fakakakato ʻetau tōnounou he ʻofa hulu ʻa e ʻAfiona ʻoku tau lave monū ai he efiafi ko eni. Tuku pē muʻa ke mau tatau atu fakataha pea mo e puleako ʻo e kolisi ka ko e sekelitali lahi ʻo e siasi, pea mo e sekelitali lahi ʻo e Kolisi Tutuku pea mo e kau Kolisi Tutuku. Sione Siu, Sione Taukiʻaho Siu Folaua. He kuo ke laka ki muʻa ko e haʻa laka ki muʻa ʻoku ke kau ai. ʻO sio fakamamaʻu ki he kolosi ko e ikunaʻanga ia. Kei vilingia e fuka ʻi he fungasia ke tala ko Sīsū hotau ikunaʻanga. ʻEiki, fakakakato mai muʻa ʻemau lotu. Pea mo e teuteu ʻa e fakaʻekeʻeke ʻa e folau ʻapongipongi na. Pea mo e faifekau ʻamanaki ke ne fakaʻekeʻeke ʻa e folau, tuku muʻa ke ne fonu he kelesi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke fai ʻa e mānava mai ʻa e ʻAfiona. Ke fai e fakaʻekeʻeke pea mo e māvae ʻoku teu fai. ʻEiki, mo fai kotoa ʻemau lotu ni ʻi he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e himi fakaʻosi ʻo e ngāueʻanga houa ko eni, ko e 591 e himi, 591. Ko hai ha taha ʻe piki maʻu pē, Sīsū pē, Sīsū pē. Siʻa kāinga ʻikai ngāue, Sīsū pē, Sīsū pē. Sīsū pē te ne fai ke ʻosi, siʻi toki ʻofa taʻemotu ē. Te ne tuʻu maʻu ʻi he ʻaho kovi, Sīsū pē, Sīsū pē. Ko hai ha taha ʻe piki maʻu pē, Sīsū pē, Sīsū pē. Siʻa kāinga ʻikai ngāue, Sīsū pē, Sīsū pē, Sīsū pē, te ne fai ke ʻosi, siʻi toki ʻofa taʻemotu ē. Te ne tuʻu maʻu ʻi he ʻaho kovi, Sīsū pē, Sīsū pē. Ko hai ha taha ʻe tauhi ofi, Sīsū pē, Sīsū pē. Lafi he fai mo e fili foki, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻIlo ʻe ia ʻetau fāfekuki, siʻetau meimei humu ē. ʻOi ke vaivai pē kae tuli, Sīsū pē, Sīsū pē. Ko hai ha taha ʻe tauhi ofi, Sīsū pē, Sīsū pē. Lafi he fai mo e fili foki, Sīsū pē, Sīsū pē. ʻIlo ʻe ia ha tui ke takaua. Sīsū pē, Sīsū pē. ʻEiki kae anga fakatuʻa. Sīsū pē, Sīsū pē. ʻOku ne kau ʻete ʻapisia, haʻu ʻete vaivai ʻo pukepuke. Toki kaumeʻa fafale ia. Sīsū pē, Sīsū pē. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, tuku ke nofo maʻu ia ʻi he feohiʻanga ni, ʻo na hiki kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hono fale tapu, fatuʻanga ia ʻo e kamataʻanga, ko e fakamāʻopoʻopoʻanga ia ʻo e ngataʻanga. Tapu atu kia Siaosi Tuʻitavake, ʻEiki Nōpele Tangi ʻo Vaonukonuka, kae ʻumaʻā houʻeiki. Tapu atu Moʻunga ki he Loto ʻo ʻAositelēlia, kae ʻumaʻā Vīsone ʻo e Kahaʻu ʻo Tonga mo haʻa matāpule. Tapu atu ki he tangataʻeiki faifekau, Toketā Kamaloni Tuʻiono, kae ʻumaʻā e faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola, ko e puleako ʻo e Kolisi ko Tupou, Sekelitali Lahi ʻo e Konifelenisi ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Kau faifekau, houʻeiki kolisi tutuku ʻo e Kolisi ko Tupou. Tulou atu pea mo e fahu, Toka pē Sione Taukeiʻahasiu, Tokanga. Tuku pē kia ʻOtu Maama ʻo Fonuamotu ke fai pē ʻa hoʻo fakamālō. Ko e fakalotofale ia kuo fai ʻe he houʻeiki kolisi tutuku. ʻOku ongo ia ki he uitou, pea hounga ki he taʻokete. ʻUlumotuʻa pea mo e fāmili pea mei he Siakove ʻi Ongo. ʻA e muimui mai kuo fai ʻe he Sekelitali Lahi ʻo e Konifelenisi, kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi ʻo e Kolisi Tutuku, pea mo e houʻeiki kolisi tutuku. Ke fakamahino, naʻe ʻi ai pē ʻaonga ʻo e pekia. Kae ʻumaʻā e ongo mātuʻa ʻi he loto fale ʻo e Kolisi ko Tupou. ʻOku ke loto, ko e efiafi ni ʻoku ou fakafofonga atu ʻa e māfana ʻa e fāmili, kae ʻumaʻā siʻi uitou pea mo e kiʻi fānau mo e makapuna. ʻOku hounga hoʻomou afea mai homau loto fale. ʻE ui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua kuo fai ki he tamaioʻeiki ko eni. Pea mau tali mo e loto fakafetaʻi ki he fakamaama kuo fai ki he hala fononga Ke muimui ai ʻa e toenga ʻo e fāmili, ʻo ʻikai ko e hala holomui. Ka ko e tui pīkitai, ko e laka ki muʻa, ko e meʻa ia ʻoku ʻuhinga ai hotau fakamaama. Fakamālō lahi atu. Fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke foaki ivi atu. ʻOku ʻi Sutupu, kei tauhi ai pē ʻetau fekauʻaki. Kei foaki ivi mo e kelesi atu kiate kimoutolu. Ko e ngāue kuo falala ki he siasi, kae ʻumaʻā e fonua pea mo e fāmili. Kole fakamolemole atu ka lava pē ʻa e kiʻi fakahohaʻa fakamālō. Mou meʻa mai pē muʻa ʻo feʻiloaki mo e pekia. Pea mou meʻa pē ki he holo. Mo te ue ui tou ai kae ʻumaʻā politika. Foʻi papanaki pē ko e ʻō fononga ʻo e ngāue ʻo e efiafi ni. Leveleva e fakahohaʻa kau tau atu. Fakatulou atu. Sione Taukeiaho Siu. ʻIsa e fānau tama, ʻa e hala ko Mapalei. ʻOku ne fakamaʻu hala Sālote ke fehokotaki ki he soko Taufa mo e toenga ko Holopotuʻa. Tuku muʻa ke u hao atu hē. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. ʻOku fakatapui ke fai ai ʻa e lotu. Tapu atu ki he houʻeiki. Tapu ki he kau ʻātoa, kau mā, kau tauhi fonua. Tapu atu ki he faifekau ʻo e potungāue ko eni, kau mā, kau taki lotu. Tapu ki he setuata tauhi, kau mā e ʻapi ni. Kuo ʻomi ki ai ʻa e ʻofaʻanga ko eni ke hao mai ai e kalapu Fofoʻanga ʻo Loto Sene ke fai e tatau māvae ʻo e pō ko eni. ʻOfa atu Faku. ʻUlumotuʻa kau mā e toenga fāmili. Siʻi Moli kau mā Sitaleki. Pea kia Lomu. Mena Maʻata mo ʻAna. Kae mo e toenga e fāmili ʻisa naʻa faifai pea u fakalau. Pea ʻe ʻatu ʻoku fie kolomotuʻa he pō ni. Ka ko e māfana ʻo e loto, he ko hoku ʻuhinga ʻi he pō ni. Ko e kiʻi tākanga faikava ko eni ʻoku ʻiloa ko e kalapu Fofoʻanga. Ko e meʻa ia ʻa ʻAositelēlia, ko e meʻa Tonga. Tēkina, tēkina faifai ʻo tangata he fonua ni. Pea ko e taha eni ʻo e ʻuhinga naʻe tangata ai e Fofoʻanga. ʻA e pekia ko eni. Pekia naʻa mau ui pē ko e pekia fakatupu melino. Pekia naʻe ʻikai ʻilo ko fē taimi ʻe ʻita ai. Ka mahalo ko e meʻa naʻe faʻa fuaʻa ai e uitou. He taau ʻita ia ha meʻa fuʻu angalelei. Ka naʻe ʻilo ai ʻa e moto ʻoku fakaʻamu ke fai ai e kiʻi tatau māvae ʻa e kalapu he pō ko eni. ʻA e lau ʻe ua ko e taha. Ko ʻene meʻa naʻe haʻu pē ʻo lī mai, pe ko e lahi pe ko e siʻi, kae kei lau pē ʻene kau mai ki ai. Kau ʻAtoa, ʻoku ou fakamālō atu. Heni tonu ʻa moʻua ki he loto, ke hiki hake ʻa e fiefia ʻo e aʻu mai he pō ko eni. Ko e faingamālie. Tuku muʻa ke hao atu hē. Ka mau kiʻi tatau māvae nounou pē. Tā pē kau tā meʻa ʻa e himi ke tau hiva ai. Hokohoko pē. Ka hili ai lau atu he faifekau ʻo tō faiva ʻa e tau kiʻi lēsoni ke fai ai e fakaafe lotu ʻo e pō ko eni. Ka hili ai fai kiʻi fakaafe lotu nounou pē. Ka toki fai ʻetau himi hono ua. Ka fai ʻetau lotu. Ka mou fakamolemole. Ka toki hiva ʻemau hiva. Naʻe ʻosi fakaʻatā pē ʻe Sione. ʻOku lau kau ai e fānau ko eni. ʻOku lau ko e fānau ʻa Kasa. He lau pē ko e ʻanitema ia ʻa e feohiʻanga ko eni. Naʻe ʻosi pē te mau toki tatau māvae ai mo maha faingamālie ke mau feʻiloaki ai pea mo e pekia. 15 ʻo e himi, 15 mou meʻa pē ʻi lalo. Haʻu mo Sīsū ʻa e loto lelei. Kau totonu ʻi he Laumālie. Saame 133. Saame 133. Vakai, vakai, vakai hono ʻikai lelei, pea hono ʻikai sai, ke nonofo ha kāinga ʻo fakatahafoki. ʻOku hangē ko e lolo lelei naʻe lingi ki he ʻulu, naʻe hifo ki he kavaʻe, ki he kava ʻo ʻĒlone. Naʻe hifo ki he kola ʻo hono kofu. Hangē ko e hahau ʻo Heamone, naʻe hifo ki he ngaahi moʻunga ʻo Saione. He ko e potu ia naʻe tuʻutuʻuni ai ʻe Sihova hono tāpuekina, ko e moʻui ʻoku taʻengata. Ko e moʻui ʻoku taʻengata. ʻĒmeni. Kuo aofaki e tala fakatapu. Lea ni ko e fānau ko eni ko hoʻo fānau pē. Pea ko e meʻa eni ʻoku mau ō pē mo ia. Ko e Saame fakahikihiki ko eni. ʻIloʻi pē ʻoku tau hifo e taʻu, ka ko e kamataʻanga eni e taʻu faka-Kalisitiane foʻou. ʻO tau hake atu ki he Kilisimasi mo hono fakatuʻamelie. Ko e kiʻi taʻanga ko eni naʻe toki lau atu ʻe he faifekau. Ko e taha ia ʻo e ngaahi taʻanga mei he Saame 120 mālie ki he 134. Ko e ʻū hiva ia naʻe ako ʻe he kāingalotu ʻo nau kaka ki Selusalema ki he temipale, ki he temipale ke nau ō fai ai ʻa e fakakakato ʻenau ngaahi ouau ʻoku nau pilikimi mei he ngaahi feituʻu kehekehe. Mahalo ko e ʻuhinga ia ʻoku ui ai ko e ngaahi Saame ʻo e ʻalu hake. Ka ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo ʻomai kia kitautolu ʻoku ʻikai ke tau nofo he feituʻu ko ia, ke tau ʻilo ʻa e taimi ʻoku tau ʻalu hake ai fakalaumālie ʻi ha faʻahinga faingamālie ʻo ʻetau fononga he moʻui ko eni ki he ʻEiki. Ko e kakai ko eni ko ʻenau motto pē ko Sihova. Ko ʻenau kaka ki Selusalema mo hiva e ngaahi hiva ko eni. Hono ʻikai sai pea hono ʻikai lelei ka fakataha kāinga ʻo e ʻEiki. ʻAho eni ʻoku felupe ai e tamai mo e faʻē. Ka kei moʻui e kui ʻoku nau poupou mo puke hake ke nau fononga fakataha. Lele mui e fānau, fua e fānau ʻo ala fua, ke nau hake fakataha ki he ʻafioʻanga ʻo Sihova, ke tala ʻoku kei tuʻi pē ʻa e ʻOtua. Kei sātai pē, sātai teʻeki liua ia. Ko e moto ia. Pea ko e ʻuhinga ia kiʻi fakaafe lotu e pō ko eni. Ko e hūmaki mai pē ʻo e kiʻi fakakaukau ʻoku tau hake fakataha. Pea ko e faʻahinga hake foki ko eni, ko hono ngaahi taʻanga eni ko e hiva he mavava. Tau fiefia. Pea naʻa mo ʻetau ngaahi pekia, tau fononga pē ka tau hangē ko e lau ʻa e faʻu tohi ki he kakai Hepelū. Ka ʻoku ʻafio hifo e ngaahi tuliki. ʻA e ngaahi ʻao ʻoku ne takatakai e fononga. ʻA e laumālie ʻo kinautolu ʻa e kau pekia, kuo nau tō, ka naʻa nau kau ʻi he pilikimi. Ka ko e ʻaho eni ʻa hono fakamaauʻi pe naʻe fēfē ʻenau pilikimi. Pe naʻe fiungofua, pe naʻe fakahela lea. ʻAho eni ia ʻoku fakamatala ai, naʻa nau kau he pilikimi. Pea naʻa nau uki mo ʻenau fānau, uki mo e fāmili, ke nau kau he kaka hake kia Sihova ʻo fai e fakafetaʻi. Ko e fakaafe pē ia e pō ko eni. Kiʻi fakaafe pē, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu ʻe he palesiteni kae ʻumaʻā e kalapu fuofua ka. Ko e ʻuhinga pē ke tau kaungālotu muʻa. ʻO hili pē eni ia pea tau hiva ʻi he kiʻi himi. ʻOku ne toe talanoa mai pē ʻi heʻetau himi fakatonga ʻa e faʻahinga fononga fakatetuʻa ke mālōlō ki he ʻapi ʻo e Tamai. Pea ʻoku ʻikai ko ha fononga ia ʻoku tangi loʻimata pē. Fononga ia ʻoku kau ai mo e mavava mo e fiefia. Ko hotau taha eni. Tau pole ai e kalapu fuofua ka. Ko honau taha eni. ʻIloa maʻu pē kapau lahi ʻene femoʻuekina, ʻiloa ʻi fale kalapu maʻu pē he ngaahi ʻaho fakamanatu. ʻA e ʻaho naʻe fokotuʻu ai e kiʻi tākanga ko eni. Fepālekina holo ko e ʻuhinga hono ui ko e makatekina. ʻAlu atu mei he ʻapi. Ka mou meaʻi pē, ko e fānau ʻa Kasa, ko e fakakina ē ko e tokoua lahi. Tuli mai mei he feituʻu, ʻalu atu ki he feituʻu, fai holo he takai holo, ʻo faifai ʻo maʻu e kiʻi ʻapi. ʻO ō ʻo unga ki ai ʻi Bankstown. ʻO toka ai pē ki ai ʻi Bankstown. Hangē pē ha pehē he kalapu fuofua ka ʻisa. Foki mai pē ki ʻapi. ʻO tokoto mai ki ai. He kuo fakamonū ʻe Sihova ʻa e lotu pea mo e fakafetaʻi naʻe fai. Ke ʻi ai e ʻapi naʻe kau ai e kakava, naʻe kau ai e pupuha, naʻe kau ai e toto. Naʻe kau ai ʻa e leʻo e tangata ko eni. ʻIsa, heʻikai te u lava au. Mou ʻa ki he loto ke u ʻaʻaua ʻa hono ngaahi tuʻunga. Ka ko e koto fakafetaʻi pē, pea mo e fakaafe atu. ʻAi pē muʻa e kiʻi himi ko eni ia, 624. Ngaahi veesi pē te tataki tautolu ki ai he kau tā meʻa. Ke te u fakaafe atu, tau tali lotu muʻa. ʻO toe pole pē ki he ʻOtua, ko ʻetau pilikimi eni. Ko eni ko ʻetau pekia. ʻO tau laka fielaka. He ko e pekia pē, pekia ʻi he ʻEiki. Siʻi kāinga ʻamanaki. Tau hiva ai, ʻe tau fai ʻetau tali lotu. ʻetau lotu, pea tali mai ʻetau lotu. ʻIo. Mālō. ʻIo. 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 Mālō. Mālō. ʻIo. Mau fakafetaʻi lahi ʻe Sīsū. ʻA e toupili kuo fai ʻe he ʻAfiona. ʻE fakamoʻoni ʻa e sipi. Naʻe tō ai ʻa e pele loto langi na, koeʻuhi ke kumi pē ke maʻu. Naʻa mo e mata ʻo e mate kei kumi pē ʻe he ʻAfiona. Hokosia e houa pehē ni. ʻOku ne hanga ʻo pāpāki mai ʻa e fofonga ʻo e tauhi sipi lelei ke mau ʻilo. Ko e moto ia ʻemau fononga. Ka fai ʻemau launoa ʻi he kiʻi tākanga ko eni ke lau e ua ko e taha. Ka ko hono fakalata ia ʻo hake atu ki he ʻAfiona. Fakatonutonu ai ʻemau taha. Fakatonutonu ai ʻa e anga ʻo e fononga. ʻE fai kotoa ai hono tāpuaki pea mo hono fakahinohino ʻo ʻemau fononga. ʻAho ē, mau fakafetaʻi ko e moʻui. ʻIkai ke mau toe lau he ko e meʻa ʻoku toka ʻi maʻananga ʻa e ʻAfiona ʻafioʻi ʻa e moʻui ʻa Sione. Ko e fakavaleloto kia kimautolu, lolotonga pē ʻemau kakata kuo toʻo atu. Ka talaʻehai ko ha meʻa ʻoku puli, ko homau fakahinohino ia. ʻOku ʻikai ʻa mautolu ʻa e fonongaʻanga ni. Ko e meʻa ia ʻoku fai ʻemau fononga pē mo teuteu ki ai, ki hono ʻaho, pea mo ʻene hoko mai. Mau lotu koeʻuhi ko siʻi uitou, fānau ē kae ʻumaʻā e makapuna. ʻEmau fakalau e ngaahi tokoua kae ʻumaʻā e tuofāfine. Siʻi fāmili ʻoku nau haʻu takai. Nofo ʻa Kolomotuʻa, kuo aoao e ngaahi tuliki kotoa, kuo kapu ʻe he fuʻu fāmili ko eni. Lau honau monū, koeʻuhi ko e ʻaho ko eni ʻoku mau kau fakataha ai ke fiefia. Fiefia ai ʻa e Siasi ki Tavake. Kae ʻumaʻā, kau ʻAtoa pea mo kinautolu e kau tauhi fonua. Ke maʻu atu ʻe he ʻAfiona hoʻo tamaioʻeiki, ka mau pue pē, pue pē pea mo e toenga e fāmili. Ke kaka atu e pilikimi ʻoku mau fai ni, ke tau ki he moto hoʻo Kilisimasi ʻEiki. Kolōlia ki he langi taupotu. Pea ko e melino ki he faʻahinga ʻoku hōifua ki ai e ʻAfiona. Fakakakato e toenga e ngaahi ouau, teu ki ai e siasi, ʻa e fāmili, toenga ʻo ha ngaahi fakaʻamu, ha feitaulalo fakakakato mai, ka kuo taau mo finangalo māʻoniʻoni. ʻOku mau lotu mo hū ʻiate ia naʻa ne akoʻi mai ka mau lotu pea mau pehē: Mau Tamai ʻi hēvani, tāpuhā ho huafa. Ke aʻu mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi langi, pehē foki ʻi māmani. ʻA mai ʻaho ni. Molemole mai. Hangē ko ʻemau fakamolemole ki heʻetau fakamolemole mai. ʻE ʻoua naʻa mau hū ki he ʻaofi kimautolu mei he fili. He ko hoʻo pule, ko e kolōlia, ko e tangata, ko e tangata. ʻĒmeni. Pea ke kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kimautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau fale tapu. Tāpuaki kia Siaosi Tuʻitavake, ko e muʻa fononga ʻo e kalapu fōfōʻanga ʻo loto Senē. Tāpuaki kia Mahutafea Fōfōʻanga kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Tāpuaki ki he ongo tangataʻeiki faifekau, Faifekau ʻOto Faiva, kae ʻumaʻā Faifekau Savinata Moala, naʻa na tataki ʻa e lotu ʻa e kalapu fōfōʻanga. Kole fakamolemole atu, Mahutafea Fōfōʻanga, tuku pē muʻa kia Moʻunga ki he loto, ʻOtu Maama ʻo Fonua Motu, ke u puke ʻa e faingamālie ko eni ke fakafofonga ai ʻa e fakamālō loto houngaʻia ʻia Meia Molitika Siu, kae ʻumaʻā e uitou, Meleane pea pehē ki he kiʻi fānau. ʻOku hounga ki homau loto ʻa e hoko mai ʻa e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ki homau loto fale, ka kuo mou lau pē ʻa e ua ko e taha ke tau fetākinima e faingataʻa kuo huki tonu ʻi he motuʻa ni. Ko e fakamaama ʻo e pō ni, ʻoku mahino ʻaupito, ʻaupito ʻetau fetākinima. Meʻapango heʻikai lava he kiʻi fakamālō masiva ko eni ke ne fakatataua ʻa e hounga homau loto. ʻI he tukuange homou ngaahi moʻua kehekehe, ka mou tulituli mai ke tau fetākinima mo lau ai ʻa e moto ʻo e fonua, ke lau pē ua ko e taha. Ko e ʻaho ni mau tali pea mo e loto fakafetaʻi. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ʻi foaki ivi, foaki kelesi, hoko atu e fakamaau ʻo e fonua, tauhi e fāmili kae ʻumaʻā e lotu. Leveleva e fakahoha kau tau atu. Ko e lotu, ko e kiʻi faingamālie ke lava mai fānau ʻo uma ke siona. Fakafetaʻi. Tau atu. Mou kātaki mai pē ʻo feʻiloaki ai pē pea mo e pekia. Pea mou kātaki pē ʻo meʻa atu pē ki he palepale. Holo, ʻoku ʻi ai pē, ko e papanaki ai, ko e talitali ʻa e uitou pea mo e fāmili. Tokoni atu pē ki he fononga. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō. Lava pē e feʻiloaki ʻa e fofoʻanga ʻe hoko atu ʻetau failotu ki he Siasi Tokaipono. Kole fakamolemole atu fāmili, tau kiʻi lepa siʻi hē kae hoko atu e siasi, fai ʻetau lotu fāmili kae tokotoko atu e feʻiloaki, ē. Mālō. Mālō. Fakatapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. ʻE tuku muʻa ke u kaungā kau atu he tala fakatapu kakato kuo kamata ʻaki e feohi ʻo e efiafi ni. ʻE hokohoko atu ʻetau fakafeʻao mo e sevāniti ʻo e efiafi ni. Kole pē te u lau atu ʻa e himi ko eni, 545 e himi, 545, Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe lotosiʻi, neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni, tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia, kei sātai pea sātai, teʻeki liuaia. Tangata fakamaama ʻoku ne ʻilo pē, ʻinasi he tangata ke tangi pē mo toʻa. Pea ʻoku ne ʻūkuma mo fakamaʻumaʻu, ʻo tali ki he houa ʻe hoko mai ai ʻa e malu. Kae ʻuanoa kitaua ʻoku ta maʻu ʻi langi siʻeta paletuʻa, ke ta falala ai, taʻetaau ke ta hanu, pe ta tuʻakovi, ʻe ʻikai tō ha manu taʻe te ne ʻafioʻi. Veesi fakaʻosi. Neongo pē maumau, taʻu he ngoueʻanga, mate ʻa e fanga manu, mole falalaʻanga, ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia, kei Sātai pea Sātai, teʻeki liua ia. Ko e folofola te u lau atu, ke fai mei ai haʻatau fakalotolahi he efiafi ni, toʻo pē mei he Kosipeli ʻo e hiki tohi ʻe Mātiu, vahe 24, pea te u lau atu ia mei he 19 ki hono 26. Ka ʻoiauē ʻa kinautolu ʻoku feitama, mo kinautolu ʻoku toutama ʻi he taimi ko ia. Pea mou lotua, ke ʻoua naʻa hoko hoʻomou hola ʻi he faʻahitaʻu momoko, kae ʻumaʻā ʻi ha Sāpate. Koeʻuhi ʻe toki hoko ai ʻa e mamahi lahi, ʻa ia kuo teʻeki hano tatau mei he kamataʻanga ʻo māmani, ʻo aʻu mai ki he taimi ni. ʻOi, pea ʻikai ʻaupito toe ʻi ai. Pea ka ne taʻeʻoua ʻa e fakanounou ʻo e taimi ko ia, pehē ʻe ʻauha e kakano kotoa pē, kae telia e kakai fili, ʻe fakanounou ai ʻa e taimi ko ia. Pea kapau ʻe toki pehē atu ʻe ha taha, ʻE, ko e Mīsaia ʻoku ʻi heni, pe ʻi hena, ʻoua te mou momoʻi-tui ki ai. Koeʻuhi ʻe tupu hake ha kau Mīsaia loi, mo ha kau palōfita loi, pea haʻu mo kinautolu ha ngaahi fakaʻilonga lahi, mo e ngaahi meʻa fakaofo. ʻIo, Ka ne lava naʻa mo e kakai fili ʻe takitaha ʻe takiheeʻi ai. Ko eni kuo u sinaki tala atu. Ko ia, kapau te nau pehē kiate kimoutolu, Sī, ʻoku ne ʻi he toafa, ʻoua te mou ʻalu ki ai. Sī, ʻoku ne ʻi he tukunga koloa, ʻoua te mou tui ki ai. Ke tāpuekina ʻe he ʻOtua ʻene folofola. Kole fakamolemole pē ke u toe lau atu ʻa e veesi ko eni, fai pē mei ai haʻatau fakalotolahi nounou ʻi he efiafi ko eni. ʻIa Sione vahe 11, Kosipeli naʻe hiki tohi ʻe Sione, vahe 11, veesi 25 pea mo e 26. Pea meʻa ʻa Sīsū ki ai, Ko au pē ko e toetuʻu mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. ʻOku ʻi ai ha kiʻi kaveinga ʻoku fokotuʻu ke fai mei ai ha fakamoʻunga he poupou efiafi ko eni, mahuʻinga ʻetau teuteu maʻu pē, ʻikai ke tau ʻilo ki hotau ʻaho mate. ʻOku fuʻu mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ʻetau teuteu, he ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ki hotau ʻaho mate. Toe talanoa pē ki ai veesi 42, ko ia ke mou leʻo, he ʻoku ʻikai te mou ʻilo pe ko e ʻaho fē ʻe hoko mai ai homou ʻEiki. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Tomuʻa tuku ha fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻia mo hono Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku tau tui ʻoku fakamalumalu he feohi ʻoku tau fai ʻi he pō ko eni. ʻOatu ʻeku fakatapu kia Siaosi mo Tuʻitavake, pea mo e fanga mokopuna mo e fānau ʻa houʻeiki. Fakatapu kia Lomu mo fale Haʻa Matāpule. ʻOatu ʻeku fakatapu ki he fahu. Pea ʻeku fakatapu ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu ki he kau taulaʻeiki, pea mo haʻa lotu. ʻOatu ʻeku fakatapu ki he uitou, pea mo e fāmili. Fanga tehina, pea pehē ki he toenga e fāmili, ʻoatu ʻeku fakatapu mavahe ki he sino e pekia ʻoku ne ʻepa ʻi hotau lotolotonga. Kae ʻatā pē moʻoku e faingamālie ko eni, fai pē ha kiʻi poupou mo fakalotolahi nounou pē, ʻoku ou ʻilo ʻoku vave ʻa e taimi. Ko e anga foki e siasi, kole fakamolemole pē ko e siasi Tokaikolo ko ʻenau hū pē ha feituʻu, ko e siasi fai meʻa lōloa eni. ʻIkai, ʻoku ʻikai ke u pehē au. ʻIkai ke u fai meʻa lōloa. Koeʻuhi he ʻi ai e ngaahi laumālie ʻe tūkia. Naʻa fakaʻamu ke ʻosi pē ko eni pea tau kelesi. Ka tau fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, ʻoku mahuʻingaʻia ʻaupito, ʻaupito he pekia. Koeʻuhi ko Sione, naʻa ku ʻilo pē ʻa Sione ʻi Toloa. Neongo naʻe ʻikai ke ma toʻu mo Sione, ka naʻa ma fuʻu maheni atu pē mo Sione, he tangata Sione, ko e tangata fiefia. Pea mo tau hoko fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, ko e ʻuhinga ʻeku heni ʻi he pō ko eni, ma lele mai mei he Tokaikolo, koeʻuhi ʻoku ʻi ai e ʻofefine ʻo Sione, mau ʻi he funga vaka. Pea naʻa ma lava mai ki ai pea mo e faifekau sea, ka ko e kole mai ʻa e hoa ʻo e vei ʻa Sēmisi. Mahalo ko Sēmisi ʻoku totonu pē ke fai maʻu pē ha lotu maʻana, ke feinga ke fakapapauʻi ʻoku ne tali moʻoni ʻa Sīsū maʻu hono fakamoʻui. Kae fakafetaʻi ki he ʻEiki, kole mai ʻa Sēmisi ko ha faingamālie ke mau lele mai fai ha kiʻi failotu. Pea ko e ʻuhinga ia ʻemau heni he efiafi ko eni. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki he faingamālie kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻatā mo kitautolu, tau kei fanongo ai ki he meʻa mahuʻinga taha, ʻa ko e folofola ʻa e ʻOtua. Tau ʻi he kuonga fakaʻosi. ʻIkai ke tau ʻilo tautolu ki he ʻaho pea mo e houa. Talanoa pē ki ai e lēsoni naʻe lau atu ʻe he sea. Ko e fakatokanga mālie eni ʻa Sīsū ʻoku fai ki he kuonga fakaʻosi. Pea ʻoku ʻikai ke tau ʻilo tautolu ki he ʻaho ko ia. ʻIkai ke tau ʻilo tautolu ki he ʻaho. Talanoa pē ki ai e Kosipeli ʻa Mātiu vahe 24. ʻIkai ke ʻilo. Naʻa mo e ʻAlo mo e kau ʻāngelo loto langi, ʻikai ke ha taha ʻilo. Tamai tokotaha pē. Kotoa, kotoa e ngaahi meʻa ʻoku hoko he folofola kuo ʻosi hoko. ʻOsi kikiteʻi ʻa e ʻaloʻi, ʻamanaki eni ta fakamanatua. Pekia, toetuʻu ʻa Kalaisi, ʻosi hoko kotoa e ngaahi meʻa ko ia. Ko e hāʻele angaua ʻa Kalaisi, ʻikai ke ha taha ʻilo ki ai he māmani ko eni. Ka ʻoku ʻi ai pē fakatokanga ʻoku fai he folofola. Ke tau ʻā, ʻo leʻo, mo lotu, ʻikai ke tau ʻilo ki he ʻaho pea mo e houa. Naʻa ku lele mai he pō ʻaneafi pea mo e faifekau sea homau vahenga, mau mai ʻo aʻu mai kia Vei pea ne talanoa ʻa e ʻuhinga naʻe ʻalu ai pē ki ai, naʻe meʻa ai pē ki ai ki Tonga, koeʻuhi ko e faʻu fāmili foʻou, pea ui ai ʻe he ʻEiki. Pea u maʻu ʻa e fakakaukau he ʻaho ni, ʻa e mahuʻinga ke tau teuteu maʻu pē. He ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ki he ʻaho pea mo e houa. Lolotonga pē ʻetau fononga kuo ui kitautolu ʻe he ʻOtua. Ka ko ʻeku fehuʻi, ke pau ia hoʻo fononga? Ka tau mātuku atu he pō ni, kuo ui koe ʻe he ʻEiki he hala. Ke pau ia e feituʻu te ke ʻalu ki ai? Mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ʻetau tokanga ke tau teuteu maʻu. Pea ko e fakatokanga mālie ʻoku fai ʻe Sīsū, neongo pē te u lava atu pē ki ha ngaahi veesi he ʻoku vave ʻa e taimi. Talamai ʻe Sīsū ke tau tokanga, he ʻe ʻi ai e kau palōfita loi. Ko e talanoa ko ē fofo naʻe lau atu, ko e meʻa ʻe hoko he temipale ʻi Selusalema. ʻE hoko mai e fie Kalaisi. Pea te ke fanongo ki he lēsoni naʻa tau lau, teʻeki ai ke tau mamata ha taimi fakamamahi pehē. Kapau ʻoku ke ʻi he ngoueʻanga, ʻoua te ke toe foki. Kapau ʻoku ke ʻi he funga fale, ʻoua te ke toe hifo. Ko e ʻuhinga e fakatokanga ʻa e folofola ʻi he taimi ko ia, ʻoua naʻa ke toe pipiki ha meʻa ʻoku ke maʻu. Ha koloa pe ko ha meʻa ʻi he māmani ko eni. Talamai, teʻeki ke tau sio tautolu ha ʻaho fakamamahi pehē. Taimi ʻe hoko mai e fie Kalaisi ʻo nofo he temipale ʻi Selusalema. Pea ko ia ʻe fai ki ai e lotu pea mo e hū. Pea ko e fakatokanga ʻa Sīsū, ʻe ʻi ai e kau palōfita loi, te nau tui mai ʻaki ʻa e teunga ʻo Sīsū. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau ʻāʻā he fononga. He te ne hanga ʻo takihalaʻi ʻa e tokolahi, pea lahi e kau lotu ʻe muimui ai. He te ne fai ʻa e ngaahi meʻa fakaofo. Te ne fai ʻa e ngaahi mana. Te ne fai ʻa e ngaahi fakamoʻui mahaki. Te ne fai ʻa e, pea ko ʻene fakamatala e folofola ko e mālie mālie. Pea ko e fakatokanga lēsoni ko ē naʻe lau atu he sea. Ke tau tokanga, he ʻe ʻi ai e kakai lotu te nau muimui ai. Muimui e faʻahinga he mana, mo nau sio he ngaahi meʻa fakaofo. Ka ko e fakatokanga ʻa Sīsū he ʻaho ko eni, mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito, ke tau hanga ʻo sivisivi e faʻahinga kakai ko ia, pe ko e hā e fua ʻoku ʻasi heʻenau moʻui. Ke tau ʻilo e kakai ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku ou tui ko e fakatokanga ia kiate kitautolu he pō. Ko e talanoa ia ko ē ʻoku lōloa. Ka talamai he ʻaho fakaʻosi, ʻe hanga ʻe he ʻāngelo pule ʻa e ʻOtua ʻo ifi ʻa e talupite. Pea toki tānaki e kakai kotoa pē mei he ngaahi tuliki ʻe fā ʻo māmani. ʻA e tokotaha kotoa, naʻe mate he vavā, naʻe pekia ʻi tahi ha feituʻu pē. ʻE toe tuʻu ʻa e kakai kotoa pē. Pea ko e ʻuhinga ʻeku lau ko ē veesi ko ē he Kosipeli ʻa Sione. ʻIkai ko e ngataʻanga eni e fononga. Meʻa foki ʻoku fakakaukau e tokolahi ko e ʻaho mate pē, pea ngata ai ʻene, ʻikai. ʻE toe hoko atu ʻetau fononga ʻi tuʻa taimi. Hoko atu ia he pekia mo e toetuʻu ʻa Kalaisi. Kuo pau ke tau tali ʻa e pekia mo e toetuʻu ʻa Kalaisi, ko ia e halanga fakakavakava te tau ʻalu ai ki he moʻui taʻengata. Tatau ai pē pe ko e hā e siasi ʻoku ke kau ai. Tōkaikolo, Siasi Tonga, Uēsiliana. Neongo ʻeku faifekau, kapau he ʻikai te u tali ʻa Sīsū, ko ʻeku ʻaho mate pē te u ʻalu ki heli. Ka ʻoku ou tui ko e fakatokanga ia kiate kitautolu he ʻaho ko eni. Fakatokanga. Pea toe fakamanatu kiate kitautolu he ʻaho ko eni, mahuʻinga ʻaupito ʻaupito. Ko e meʻa naʻe talaange ko ē ʻe Sīsū. Ko e lea eni naʻe fai ʻe Sīsū kia Māʻata, pea talaange ʻe Māʻata, ʻi he pekia ko ē hona tuongaʻane. Talaange ʻe Māʻata, ʻio, Sīsū, te u ʻilo ʻe toe tuʻu he ʻaho fakamui. Talaange ʻe Sīsū, ʻikai. Ko au pē ko e toetuʻu, pea mo e moʻui. Ka ai ha taha ʻe tui pīkitai kiate au, neongo ʻe pekia, ka te ne moʻui. Pea ʻoku ou toe fakamanatu ia kiate kitautolu, ʻe kāinga, pea mo e siasi he efiafi ko eni. Ko e fakaafe ia kiate kitautolu. Mahuʻinga ʻaupito ʻetau teuteu, ʻikai ke tau ʻilo ki he anga ʻo e fononga. ʻIkai ke tau ʻilo tautolu ko hotau ʻaho mate. ʻOtua tokotaha pē. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻetau teuteu, ʻe fakapapauʻi ʻetau fononga ʻoku tau pauʻia, ʻoku tau maʻu ʻa Kalaisi. Tau tui, ʻikai ko e meʻa ia ʻa e siasi, ko e fuofua malanga ʻe tali ʻo Sīsū. ʻOku ou kole fakamolemole, ko e malangaʻi ʻe Senituli Kolo, he tali. Pea naʻe hangē naʻe fuakava mo fakaoli. ʻAho ni, ko e fuʻu ia e meʻa moʻoni. Tau tali ʻa Sīsū. Tali ʻa Sīsū ki heʻetau. Tatau ai pē pe ko e hā e funga vaka ʻoku ke kau ai. Ko e hā e lakanga ʻoku ke maʻu ka ʻoku ʻikai ke ke tali ʻa Sīsū, teuteu koe ki ho ʻaho mate. Teuteu koe ke ke ʻalu ki heli. ʻIkai ko ha toe loi, ʻikai ko haʻaku lau. Ko e tala ʻa e folofola. Ka ʻoku ou fakalotolahi he efiafi ko eni. Tokanga maʻu pē ʻo faʻa lotu. Lau hoʻo folofola. ʻAlu maʻu pē ki he feohi, siasi ʻoku ke kau ai. Ka ke tokanga ki he ʻEiki. He ʻe ʻi ai hotau ʻaho pehē. Fakapapauʻi ʻetau fononga. ʻAho ʻe hoko mai e ui mo e pule ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, tau pauʻia ʻoku tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ko e moʻui taʻengata, ʻoku taha pē hala. ʻUluaki Sione vahe 5 veesi 11 pea mo e 12 pea ko eni ʻa e fakamoʻoni, kuo foaki ʻe he ʻOtua kiate kitautolu ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko e moʻui ko ē ʻoku tuʻu ʻi hono ʻAlo. Ko ia ʻoku ne maʻu ʻa e ʻAlo, ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui. Ko ia ʻoku ʻikai te ne maʻu ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻikai te ne maʻu ʻa e moʻui. Tokanga, ʻā ʻo leʻo mo teuteu, ʻikai ke tau ʻilo ki he ʻaho, pea mo e houa. Fakatauange ki he ʻEiki, ke ne fai tāpuekina ʻene folofola hotau ngaahi loto. Tau mātuku he efiafi ni, ʻoua te ke tokanga ki ha koloa pe ko haʻo peleti ke ke ʻalu mo ia. Nofo fanongo he ngaahi koloa, ʻoku ui ʻe he ʻEiki ʻene sevāniti ka ko e ngaahi koloa lelei ʻoku haʻu mei heʻene kau sevāniti. Puke haʻo koloa ke ke ʻalu mo ia. He ko e koloa ia ʻoku tuʻuloa pea taʻengata. Pea hoko foki e ngaahi meʻa ko eni, finemātuʻa eni ko e nofo siosio ha konga meʻa hinehina, pe ko ha ke ʻalu mo ia. Tokanga ki he ʻEiki. ʻIkai te ke ʻilo ho ʻaho mate. Mahuʻinga ʻaupito ʻetau teuteu. Tokoni mai ʻEiki ʻo fai tāpuekina hotau ngaahi loto, tau hoko ko e kakai. Tokanga maʻu pē ʻo lau hoʻo folofola. Ka ke faʻa lotu, ka ke ʻalu maʻu pē ki he ngaahi maʻuʻanga kelesi. Ke hā? Ke langa hoʻo tui, pea mo ʻofa ki he ʻOtua. Ko e moʻui taʻengata, maʻu pē ʻa ʻetau tali ʻa Kalaisi ki heʻetau moʻui. ʻOku tau tui, fononga naʻe fai ʻe he pekia. ʻI ai hotau ʻaho pehē. Ko hotau kiʻi ʻapi pē. ʻIkai te ke ʻalu koe mo ho fuʻu fale, mo hoʻo paʻanga ʻoku fakahū he pangikē. ʻIkai, tuku kotoa, meʻa kotoa pē ʻi māmani. He lēsoni ko ē naʻe lau ko ē. Tuku kotoa e meʻa ʻi māmani, ko hotau kiʻi ʻapi pē te te tokoto ai. Talitali ai ki he ʻaho ʻe hāʻele ngāue mai e ʻEiki. Fakapapauʻi ʻetau fononga. ʻIkai ke ke ʻilo ho ʻaho mate mo hoku ʻaho mate. Tau ʻā ʻo leʻo mo lotu, ʻikai ke tau ʻilo ʻa e ʻaho pea mo e houa. ʻOku ou kole fakamolemole, tau hiva he 594 ʻo e himi. 594 ʻo e himi. Siʻi nofo haohaoa, ko hoku loto kuo toʻoa, hoʻo hā masani mai. Ko e nofo taʻehailifia, kae fonu ʻi he fiefia, ko e fiefia ʻo langi. Moʻui atu taʻehahia, ʻikai ha kovi te u feia, ha holi taʻetaau. Ko e ʻEiki te ma takaua, hangē ko ʻInoke ʻi muʻa ʻo feongoʻi maʻu. Atu taʻehahia, ʻikai ha kovi te u feia, ha holi taʻetaau. Ko e ʻEiki te ma takaua, hangē ko ʻInoke ʻi muʻa ʻo feongoʻi. ʻIkai ha ʻita pe fehiʻa, ʻo ʻikai siʻi te u tuʻenia. ha kovi kuo fai, kau ʻofa ki he meʻa kotoa, tuku ʻi ngata ke ʻaonga, neongo pe ko hai. ʻIta ke fehiʻa ʻo ʻikai siʻi pē utu heni ʻa ha kovi kuo fai. Kau ʻofa ki he meʻa kotoa, tuku ʻi ngata ke ʻaonga, neongo pe. Veesi fakaʻosi, ko e mālōlōʻanga ia naʻe lau ki ai ʻa e palōfita, ko e langi ʻi māmani, ka ʻoku tuʻu moʻunga fau ʻo faingataʻa e hake atu. ʻAfē te u aʻu ki ai? Ka ʻoku tuʻu moʻunga fau ʻo faingataʻa e hake atu. ʻAfē te u aʻu ki ai? Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata ʻa e ʻAfiona, ʻoku mau ʻaloʻi ʻi ho ʻao ka mau fakamoʻoni ko koe homau ʻOtua. Pea ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona, naʻa ke palani pea mo fokotuʻutuʻu ʻa e meʻa kotoa pē he fononga ʻoku mau fai. ʻIkai ko ha pō eni naʻe fakatuʻupakē, ʻo ʻikai ko ha ʻaho eni naʻe fakatuʻupakē. Fakatatau ki he tala ʻoku fai ʻe hoʻo folofola he Kosipeli ʻa Sione, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe taha ʻe hoko noa mai ʻo ʻataʻatā pea mei he finangalo ʻo e ʻAfiona. Pea ʻoku mau fakafetaʻi, pea ʻoku mau fakamālō ki he ʻAfiona. Mau heni ʻi he pō ko eni, pea mo e fāmili. Tuʻitavaki pehē ki he houʻeiki, pea pehē pē kia Lomu mo haʻa matāpule. Mau heni pea mo e kau faifekau pea mo e siasi, ʻe ʻOtua, pea mo e toenga ʻo e fāmili ʻEiki. Kae fonu homau loto he fiefia. Mau ʻilo ko e kakai monūʻia kimautolu, ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona, talamai ʻoku ke ʻofaʻi kimautolu ʻaki ʻa e ʻofa taʻengata. Ka ʻoku ʻikai te ke hanga ʻo liʻaki kimautolu ha taimi. He ko e finangalo ʻo e ʻAfiona, ke mau maʻu kotoa ʻa e moʻui. Mau maʻu pē ia ʻo makatuʻunga ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Kakai kimautolu naʻe tonu pā ki he mate pea mo e ʻauha taʻengata. Pea naʻe talangataʻa naʻe fai ʻe he ʻuluaki ʻĀtama, naʻe ʻauhia ai ʻa e faʻahinga ʻo e tangata ki he mate pea mo e ʻauha taʻengata. Kae fakafetaʻi ʻemau moʻui, naʻe hoko mai ʻa e ʻĀtama hono ua, ko Sīsū Kalaisi, ʻĀtama fakaʻosi, ʻo ne toe fakafoki kimautolu ki he moʻui. Pea ko e finangalo ia ʻo e ʻAfiona. ʻAmanaki ʻe mau fakamanatua ha ngaahi toe pē ha ngaahi lau ʻaho heni. Talamai, kuo hoko mai homau Mīsaia. Hoko mai homau ʻImanuela. Pea hoko mai homau Fakamoʻui. Pea ko ia ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Mau fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko e ʻofa ʻoku fai ʻe he ʻAfiona, ʻoku fai maʻa kimautolu ʻEiki. Pea ʻoku mau fakafetaʻi he ʻaho ko eni, ke toe fakaʻatā e faingamālie ʻoku ke ui ʻa hoʻo sevāniti, ka mau toe fanongo ki hoʻo folofola, ki he leʻo ʻofa ʻo e ʻAfiona. Fai tāpuekina ʻaki ʻa kimautolu, kimautolu kotoa pē, siasi, pea mo e fāmili, mo kimautolu kotoa pē he pō ko eni ʻa hoʻo folofola ʻEiki. Fakaʻaonga hoʻo folofola, toe fakamanatu pē kiate kimautolu, ʻa e mahuʻinga ke mau ʻā ʻo leʻo pea mo lotu, ʻikai te mau ʻilo ki he ʻaho pea mo e houa. Pea ko e moʻoni ia, ʻikai te mau ʻilo ki homau ʻaho mate. Pea ʻoku mau fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona. Pea ko e tāpuaki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, pea mo e feohi tuʻu maʻu pea mo hono Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo maʻu hoʻo ʻofa ʻe kimautolu kotoa pē, fāmili, pea pehē pē ki he ʻulumotuʻa, fahu, pea mo e kāingalotu mo kimautolu kotoa pē he pō ko eni, ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakatulou atu. Ko e tala fakatapu ʻe kuo ʻohake. Kole fakamolemole atu, tuku pē muʻa ke u hūfanga atu ai. Puke ʻa e faingamālie ko eni, fakafofonga atu ai ʻa e fāmili. Fakamālō pea mo e loto houngaʻia. Tangataʻeiki faifekau, Penisimani Hala, kae ʻumaʻā e ʻAlofaki, pea mo e Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi. Siʻomou ongoʻi siʻemau fānau tama, pehē pea mou afe mai ai he pō ni. Ko e ʻuhinga ko e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua kuo fai ki he tangataʻeiki. Ke toe hanga ʻo fongi mo hunuaki ʻa e moʻui ʻa e loto fale ʻo e fāmili, ʻa e mahuʻinga ke mau moʻui teuteu he taimi kotoa. ʻO e tāpuaki ʻa e pō ni kiate kimautolu. Mau hanganoa holo he ngaahi meʻa kehekehe. Ka ʻoku mahuʻinga ke mau moʻui teuteu he ʻikai ke mau ʻilo e taimi ʻe hoko mai. Faifekau, fakamālō lahi atu. ʻA e mahuʻinga kiate koe ʻa e kaunanga ko eni, kae ʻumaʻā e kāingalotu. Mou lava mai ai ke fakafofonga e siasi. ʻA e tauhi lotu kuo fai ʻe he kiʻi finemotuʻa ni, taʻimālie ai ʻa e loto fale ʻo e pekia, kae ʻumaʻā e uitou pea mo e fānau mo e makapuna. Fakafofonga taʻokete ʻo e pekia Molitika Siu, kae ʻumaʻā e toenga e fāmili. ʻA e fakamālō pea mo e loto houngaʻia ʻe afe mai ai e siasi ʻo tuku homau koloa pea mo homau fakatokanga ʻo e nofo taimi ʻoku mahuʻinga ke mau teuteu he taimi kotoa. Ko ia ʻoku pehē pē ʻa e kiʻi fakamālō masiva, fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi kei foaki ivi atu kiate koe kae ʻumaʻā e ʻAlofaki pea mo e kāingalotu, kei hoko atu ai pē ʻa e tauhi ʻo e fatongia kuo ui kimoutolu ki ai ʻe he siasi. Leveleva e fakahoha kau tau atu. Mālō. Kole fakamolemole atu. Lava mai pē muʻa e faifekau mo e kāingalotu ʻo fai ʻa e fetoaki. Ka ʻoku ʻi ai ha ngaahi failotu ʻoku toe, tau tulituli pē ko e hoko ʻa e 12. ʻE fakahoko ia naʻe fai mai, ko e tāpuni ia ʻa e pekia. Ngaahi feʻiloaki ko hono taimi pē. ʻE kei hokohoko atu ai pē ʻa e ʻaofia ia ʻe he siasi, kae ʻumaʻā e fāmili. Mālō ʻaupito. pē ke kau ʻi he feʻiloaki, ʻo muʻa faingamālie ke fai e failotu ko eni mo tatali, ka tau toki hoko atu pē ʻa e feʻiloaki ʻanai. Mālō. Kiʻi meʻa hifo pē Sea hena, ʻoange faingamālie failotu. Mālō, mālō. Mālō. Lava pē ʻiloa ka toko ua ko ena pea ʻoange faingamālie. Mālō ʻaupito. Kole ke u tuku ʻa e fakafetaʻi ʻi he taulama hao fai he ʻOtua maʻatautolu, ʻoku tau kei maʻu ʻa e faingamālie ʻo e moʻui he houa ko eni. Ke tau ʻi heni, ke fakakakato ʻa ʻetau fakamoʻoni ki he polokalama ʻa e ʻOtua naʻa ne fokotuʻutuʻu maʻa hotau faʻahinga. Hangē ko e tala ʻa e tohi ko Hēleti, ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai hono taimi pea mo hono ʻaho, kuo kotofa ki he meʻa kotoa pē feinga he lalo langi. Ke u puke ʻa e faingamālie kimuʻa ke u fakakakato hoku fatongia, koeʻuhi ko e kiʻi motuʻa taʻeʻiloa ʻoku tuʻu ʻi hotau haʻohaʻonga, ʻoku ou loto ke u teʻeki ai ke u hoko atu, ka ʻoku ou fakahā atu. Ko hoku hingoa ko ʻIfoni Maʻafu Lēmani, ko e mokopuna au ʻo Matelita Fātumu Kavapalu. Ka ʻoku ou ʻi heni ko e fekauʻi pē au he ʻulumotuʻa ke u ʻi heni. ʻOku ou tui au ʻoku ʻosi feʻunga e folofola. Ka koeʻuhi ko e talangofua pē ki he tuʻutuʻuni ʻa kinautolu ʻoku nau tuʻutuʻuni. Ko ia ʻoku ou fakamolemole atu, tuku muʻa ke u puke ʻa e faingamālie. ʻOfa atu. Tau hiva 386 e himi, 386. Ka tau ka ongosia he fanga ʻauē, manatu ki he langi ʻo kīkītaki pē. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia, ko langi, ko langi te tau mālōlō ai. ʻOua ʻe ʻamanaki ki ha mālōlō ē, ko e potungāue eni, ko e maama teuteu pē. Veesi fakaʻosi. ʻOua te tau mālōlō neongo e ongosia. ʻOua ke maʻu ʻa e kolo ke lava ʻa e tofiʻa. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia. Ko e langi, ko e langi te tau mālōlō ai. Ko e folofola ʻoku toʻo ke lau maʻa kitautolu he houa ni, ʻoku hā ia he Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi naʻe tohi ʻe Luke, 16, pea ko e veesi 19 ki he 22. Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi naʻe tohi ʻe Luke, 16 e vahe, 19 e konga ki hono 22. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea: Ko eni, tokua ko e tangata ʻe taha naʻe koloaʻia, pea naʻa ne ʻai maʻu pē ʻa e kofu kulokula mo e lineni mahuʻinga. Pea ne kai kātoanga ʻi he ʻaho kotoa pē, pea ai mo ha motuʻa masiva, ko hono hingoa tokua ko Lāsalosi. Kuo lī atu ia feʻunga mo e hūʻanga ʻo e fale ʻo e papala ʻo e matāpule, ko e tokotaha naʻe papala fuʻu. Pea fakaʻamu ʻe ia ke ʻomi ha ngaahi meʻa naʻe ngangana mei he tēpile ʻa e koloaʻia ke ne mākona ai. Ka ko e fanga kulī foki naʻa nau ō mai ʻo ʻemohia hono papala. Pea faifai pea pekia ʻa siʻi masiva, pea fata ange ia ʻe he kau ʻāngelo ki he fatafata ʻo ʻEpalahame. Pea pekia ʻa e matāpule koloaʻia, pea tanu. Veesi ʻoku fakaʻamu ke fakakaveinga ʻaki ha kiʻi poupou nounou pē, ko Koeʻuhi he kuo vave ʻetau taimi, ʻoku tō ia pea mei he Saame 116 ngaahi Saame, pea ko e veesi 15 ʻoku pehē ʻa hono fakalea: ʻOku mahuʻinga ʻi he ʻao ʻo Sihova ʻa e pekia ʻa hono ʻofaʻanga. ʻOku mahuʻinga ʻi he ʻao ʻo Sihova ʻa e pekia ʻa hono ʻofaʻanga. ʻE mahuʻingaʻia ʻa e ʻOtua ʻiate koe pea mo au? Ko e fehuʻi ia ʻo e pō ko eni. Tau ʻi heni koeʻuhi ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua ʻa ʻene folofola ke kei hinoiʻi hotau loto. Kole ke u hūfanga muʻa he tala fakatapu kuo tala mo aofaki ʻi he potu ni, he pō ko eni. Kātā mo e ʻOtua māʻulalo ko eni, taʻeʻiloa ko eni, ke u fakakakato ke fua e koloa kuo tuku moʻoku ʻi he pō ko eni. Talu ʻeku lele mai ʻanenai, kamata e failotu pea u fiefia pē ʻeku fanongo ki he talanoa maʻa hoku taʻokete ko eni. Pea ʻoku ou tuku ai ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Hangē pē ko e tala ʻo e folofola ʻoku tau talanoa ki ai, ʻa e fiemaʻu ki he ngāue ʻa e ʻEiki ʻa kinautolu ʻoku fakaongoongo lelei. Pea kuo tau fanongo kitautolu ia ki he ngaahi ongoongo lelei kotoa pē, pea ʻoku ou tui ʻikai ke tau toe lave tautolu ki he tafaʻaki ko ia. Tau lave pē tautolu ki he kiʻi potu folofola ko eni ʻomi ʻe he ʻEiki. Koeʻuhi he ʻi ai hotau ʻaho pehē ni. Pea ko e fehuʻi ko ē ʻe ʻomai ʻe he folofola he ʻaho ni. ʻOku mahuʻinga ʻi he ʻao ʻo Sihova ʻa e pekia ʻa hono ʻofaʻanga. Talamai ʻoku puli kiate kitautolu ʻoku taha pē ʻofaʻanga ʻo e ʻOtua ko Sīsū Kalaisi pē. ʻOku ʻofa pē ʻia koe, pea ʻofa pē ʻia au, pea ʻofa pē ʻiate kitautolu. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e taimi ia ʻe fakahaaʻi ʻe he ʻOtua ʻa ʻene pule mo ʻene palani ki he māmani ko eni. Hangē ko e meʻa ko ē ʻoku tau ʻilo he ngaahi ʻaho ni, ʻa ʻetau teu atu ki he tau tali ʻa e meʻaʻofa, ke fakamanatu ʻa e meʻaʻofa naʻe nofo ʻa māmani naʻe kino. Kae tuhu pē ia. Tuhu pē ia ki he tokuʻuta ʻo Kāleli. ʻI heʻene faʻiteliha mo ʻene tauʻatāina. He ʻoku ne ʻafio, ʻoku ʻikai puli ha meʻa ʻi hono fofonga, ʻi he fononga ʻa ʻene fānau ʻoku ʻi māmani. Pea talamai ʻe he folofola ko eni, ko e ongo tangata naʻe ua, ʻoku ke ʻilo pē ʻe koe ki ai. Pea ʻoku tau toki. Pea ko e meʻa naʻe hoko. Pea ʻi hona ʻaho pehē ni. Pea talamai, pea tanu e taha. Kae hoko atu e tauhi ʻa e ʻOtua ia, ʻo ʻave ʻa e tokotaha ko ē ʻoku mahuʻinga ai, ʻo ʻave ia ki he potu ko ē ʻoku ne finangalo ke ʻi ai. ʻE fāmili, kaungā pilikimi, kaungā fononga ʻoku tau ʻi heni he pō ko eni. ʻOku ou fakaʻamu pē ke toe fakaongo ki hotau. Ko e tala ia ʻa e fāmili kuo ʻosi ia. Ka ko e tala ʻoku fakamanatu mai he folofola ko eni kiate kitautolu. ʻE hoko ho ʻaho pe ko hoku ʻaho, ko e hā e meʻa ʻe hoko. He ko e talamai, ʻe ʻave e taha kae tuku ʻa e taha. Ko hoʻo fakaongosia ʻoku fai he siasi, ko hoʻo fakaongosia ʻoku fai he fāmili, ko hoʻo fakaongosia ʻoku fai he fonua, ʻe tokoni kia koe pe ʻikai. Ke ʻi ai ha ʻaho ʻe hoko mai ai ʻa e tuʻutuʻuni ʻoku talamai ʻe he folofola ʻoku ʻi ai ʻa e ngataʻanga e meʻa kotoa pē. ʻAho ke fanauʻi, ko e ʻaho ke pekia. Ko e ʻaho ke tō, ko e ʻaho ke taʻaki. Ko e ʻaho ia ʻoku tau ʻi heni ai. Ka ʻoku finangalo ʻa e ʻEiki ke toe fakamanatu kiate kitautolu. Koeʻuhi ke ʻoua naʻa tau hā, ʻoua naʻa tau mūnoa ʻi hotau hala fononga. He ʻoku hake mai e ngaahi peau ʻo e ʻaho ni, ʻo ne hanga ʻo vahetuʻua ʻetau fakakaukau, pea ʻoku hanganoa ai e faʻahinga ʻo e tangata, pea ʻoku hanganoa ai mo e kau ai mo e siasi. Pea naʻa pehē ngaahi fatongia, ko e fehuʻi, ʻe lava he fatongia ko ia ʻo fakamahuʻingaʻi koe he ʻao ʻo e ʻOtua? Ko e taha pē naʻe mahuʻingaʻia ai ʻa e ʻEiki ʻoku ne talamai, ko hoku ʻAlo pele ena ʻoku ou hōifua ki ai. Talamai ʻe he failotu ʻanenai, talamai, folofola kuo ʻosi fakamoʻoni ʻiate kitautolu ʻa e moʻui taʻengata. Kinautolu pē ʻoku maʻu hono ʻAlo, ʻa Kalaisi. Kapau ʻe tau fai hotau fatongia he tapa kotoa pē, ka tau puke ki he meʻa ʻoku tau fakakaukau ʻoku mahuʻinga, ka ʻoku ʻi ai ʻa e pole ʻo e pō ni ʻe fāmili. ʻOku ʻi ai e pole ʻo e pō ni. Toe fāfā ange ho loto. Fāfā ange ʻetau fakataha mai ko eni. ʻOku tau fanongo tautolu ki he ngaahi tala ʻa e tokotaha ko eni. Pau ʻene ʻalu ʻana. Ko e toe pē eni ia ʻa koe, toe pē eni ʻa e fahu, pea mo koe, pea mo au. Ke hā? Ke ta pauʻia. Ke ta pauʻia ʻe aʻu ki hota ʻaho pehē ni. ʻOku mahuʻingaʻia ʻa e ʻEiki. Pea haʻu ʻo ʻave kitaua. He ko e mate, ko e matapā ʻo e hū atu. Talamai, pea hū atu ʻa e tokotaha, kae hā? Kae talu ai pē ʻa e tokotaha. Te ke ʻi fē? Te tau ʻi fē? Fakafetaʻi ʻoku tau kei maʻu ʻe kitautolu e faingamālie. Fuʻu hokava. Lolotonga hoʻo maʻu ʻa e faingamālie. He ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha toe taimi ia ʻi he tuʻa meʻa ko ē. Ko e taimi ni pē. Ko e taimi ni pē. 503 e himi. 503. ʻE ʻoku talanoa kia fonua, he ʻapi manakoa ʻo e ʻOtua. Neongo e lelei ngaahi potu ʻunivēsi, fungani pē ʻa eni siʻi kolomuʻa. He fonua he ʻapi manakoa ʻo e ʻOtua. Ngaahi potu ʻunivēsi, fungani pē ʻa eni siʻi kolomuʻa. Hono mataʻikoloa ʻa e hai ʻo ʻikai pulonga ʻetau Tamai. Feʻao ai mo e ʻEiki mo siʻono fāmili ʻo lau ʻitāniti. ʻE, ke u ʻi ai. Mataʻikoloa. Ko ʻete hū ki ai ʻi he mamahi, ʻe maʻu ʻa hēvani kaveinga lahi. Pea ke tuʻu ʻo tau, puleʻanga te ke maʻu, ʻo nofo mo e Hau he langilangi. Ke tau lotu, pea ʻoku ou fakaafeʻi atu e fāmili. ʻOku toe hotau fatongia ki ʻapongipongi. Tau lotu. Kole ki he ʻEiki ke ne fakafaingamālie mai kae lava ʻo fakakakato hotau fatongia. Ka ke tau lau tolo he feinga ʻa natula mo ʻene tafaʻaki. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e tokotaha ia ʻoku pule. Tau fakaafeʻi atu. Tau lotu, pea tali mai ʻetau lotu. Kae fakafetaʻi homau laumālie, toe houa pehē, ha ʻaho makehe, houa mavahe, ke ke toe talanoa mai ai he meʻa mahuʻinga taha ʻo ʻemau fononga pilikimi ʻi taimi, ke mau aʻusia ʻa hoʻo kaveinga. Naʻa ke kaveinga ke mau hokosi ʻa hoʻo ʻīmisi. Pea ʻoku ke kei ngāue mai. Kei ngāue mai pē mei ʻitāniti ke fakafoki atu kimautolu. Fakafetaʻi pē ʻOtua Māfimafi, ʻa e faingamālie naʻa ke ʻomi ai homau taʻokete ko eni, mau feohi ai. Kae ke mau lave mautolu ʻo fakamatala, tokaimaʻananga pē ʻa hoʻo ʻAfio. Ka mau fakatauange ke hoko ʻa e pō ko eni ke ako mai kiate kimautolu ʻa e ngaahi sīpinga naʻe ʻai ʻe hoʻo ʻAfio ʻi he tamaioʻeiki ni, ke mau puke ki ai. Kau ia ki homau ngaahi fakalahi ki heʻemau fononga ʻi taimi, ke ʻoua naʻa toʻo ʻe ha taha homau kalauni ka mau aʻu atu ki ʻitāniti ʻo feohi pea mo e ʻAfiona. Tāpuekina ʻaki ia ʻa e fahu, kae ʻumaʻā ʻa e uitou, pea pehē ki he fāmili hono kātoa, kae ʻumaʻā kimautolu kotoa pē ʻoku mau ʻi ho ʻao. Ke kei pehē ai pē ʻe ʻOtua ʻa ʻemau foaki kakato. Hoʻomou ne tala ʻa e Saame, hapai atu ʻe Sihova hoku laumālie, ke ʻoua naʻa ku mā, pea ʻoua naʻa pole ha meʻa ʻe taha he māmani ko eni ʻi heʻemau moʻui. Kae tuku ke fungani hake pē ʻa e foʻi mataʻikoloa ko Kalaisi ʻoku ʻEiki ʻi heʻemau moʻui. Ko ia ʻe ʻOtua, pehē ʻemau ui mo ʻemau fakataufolofola ʻoku fakahake atu ki ho fofonga he ʻōlita ʻo Kalaisi, ʻa ia ko homau ʻEiki, pea ko ia foki homau Fakamoʻui. Naʻa ke ako mai ka mau ka lotu, pea ke mau lea pehē: Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa, hoko mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo, ko ia ʻi he langi, ke pehē foki māmani. Foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai kana. Fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu fua pē ʻoku mou mai. ʻOua naʻa fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi, kae ʻofa kimautolu mei he fili. He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, pea mo e mālohi, mo e kolōlia, mo e taʻengata, pea taʻengata. Pea ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, maʻu ʻa e ʻofa ʻiate kimautolu hono kotoa pē ʻo e pō ni, pea ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e tala fakatapu ē kuo ʻofa. Kole fakamolemole atu pē, maama fonua motu, pea muʻa ke u hūfanga atu ai. Kau fakafofonga atu pē ʻa e fakamālō pea mo e loto ʻofaʻia. Mataʻeiki kia Maʻafu Lēmani, fakafofonga mai ʻa e fāmili Kava Palu, fakamaʻu ʻaki ia ʻa e lotu ʻa e fāmili ʻi he pō. Mou meaʻi pē foki ko hotau talapuʻa naʻe ʻomi pē ʻaneefiafi, ko e hoko ʻa e 12, tulituli pē ʻetau feʻiloaki. Ka ko e tuʻutuʻuni pē mei he falemate fekauʻaki pea mo e pekia, tāpuni ʻa e hono hā. ʻA e hoko atu pē ʻa e ʻaofia ia ʻa e siasi pea mo e fāmili ki au. Ko ia ʻoku fakamālō atu Maʻafu, mālō lahi ʻaupito hoʻo sio tuʻu mai ʻa e taimi faingataʻa pehē ni. Fakafakaua ʻa e fāmili, ʻe mahino ai neongo ʻetau ō mai ʻo hē ʻi muli ni, feinga ki heʻetau nofo taimi. Ka kuo hoko pē ia ʻa e taimi kuo hoko mai ai ʻa e faingataʻa ʻi heʻetau ngaahi loto fale. Fakafofonga atu ʻa e tautete, politika Siu, ʻa e mā, ʻa e uitou, ʻa e fānau, ʻa e manatu ki he tupuʻanga, siʻi lava mai ai ke fai e kole fakamolemole atu. Faingamālie ko eni ko koe ʻoku teʻeki ke ke feʻiloaki pea mo e pekia, pea ka kuo lava mai leva e taimi ni, hoko atu ʻa e ngaahi feʻiloaki, ʻa e teuteu ke tāpuni ʻa e kupa ʻo fakatatau ki he taimi naʻe ʻomi ʻi he meʻa. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō e hiva, kole fakamolemole atu, Siasi kae ʻumaʻā e kāinga. Toe fakaongo mai pē, ʻe toki tāpuni pē ʻaū he 7, kei faingamālie pē ʻa e pekia, pea mo e ngāue naʻe fai ʻi he fale mate. Ko ia ʻoku mou fakamolemole pē, he ngaahi tūkunga ʻoku tau fononga ai, ka ko e toe fakalelei eni ko e toe aʻu mai pē, ʻe ʻatā pē. Ko ia e feʻiloaki, hoko atu pē tau ʻao ia, ka ko e ngaahi failotu, faingamālie pē. Tāpuni he 7, fai leva ʻa e malanga ʻa e Siasi ia, fakamāvae ʻi he 8. Mālō ʻaupito. Tali ange koe ia.